Үүнэр күҥҥэ үгүс түбүккү түмүрүйэ үөртүн, үлэҕит барыта, үрдүк чыпчаалга үүнэ-чэлгиэ, үпкүт аскыт үрдүү турдун диэн туран, саҥа күнү бары бииргэ тэҥҥэ саҕалыаххайыҥ. Саха телевидениетыгар үтүө сырынан күнү көрөөччүлэрбит эпииргэ саҥа күн биэри, эһигини кытта бииргэ буолуом мин ытааччы Жулус Иванов. Бүгүн алтынньы сэттис күнэ Арассыыйаҕа Ис дьыала министиэристибэтин штабын подразделениеларын төрүттэммит күннэрэ уонна аан дойдуга мичээр күнэ буолар күн доҕоттор. Онон бу күҥҥэ чугас дьоҥҥутугар истиҥ эйэҕэс мичээргитин, бэлэхтэргитин умнумаҥ. Уонна үлэҕэ баран иһэн эмиэ көрсүбүт эрэ дьоҥҥор дьоҥҥутугар барытыгар мичээрдээтэххитинэ олус астык буолуоҕа. Онтон үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдах күн үүммүтүй? Ону халга эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-7 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 3-10, күнүһүн 0-2 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 5-6, күнүһүн 3-4 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 5-7 сарсыарда 6 чааска күнүһүн 1-3 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 6-7 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 3-7, күнүһүн 2 градус тымныы уонна 1 градуска диэри сылыйыаҕа. Халыман диир улуустарга 3-14 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 7, 13 сарсыарда 6 чааска күнүһүн 5-6 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 7-9, күнүһүн 3-4 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704 7 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 0 уонна 2 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күмүт дьылбыт туруга ити курдук, онтон билигин салгыы тылы биэрдилээхтэрбэр Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбин. Саха сир информационный биэрии сарсыардаан үлэтин саҕалыыр биэрин Алексей Семенов ыытабын дорооболорум. Ил Дархан быһаччы сорудаҕынан техникумнары уонна колледжтары капитальнай өрөмүөҥҥэ ыытыахтара. Дьаһал иитинэн 2 сүүрбэ сылга диэри 25 орто үөрэх кыһатын саҥардыахтара. Бу туһунан Айсен Николаев учууталлар сийиэстэрин кэмигэр эттэ. Күн бүгүн үгүс үөрэх кыһалара 70-80 сылларга тутуллан үлэҕэ киирбиттэр, онон өрөмүөн ыытыллар кэмэ кэлбитин санатта. Билиҥҥи туругунан республикаҕа үөрэх салаатыгар олус элбэх тутуу бара турар. 2010 сылтан 41 оскуола уонна 66 оҕо уһуйаана тутуллубут. Сыл бүтүөр диэри эбии өссө 13 оскуоланы уонна ону тэҥэ 6 оҕо саада үлэҕэ киириэхтэрэ. Суол-иис хаһаайыстыбатыгар кыстык иннинэ былааннаммыт үлэлэр түмүктэнэллэр. Ньурба улууһугар баар Рик Автодор тэрилтэ быйылгы былаанын эмиэ толордо. Ол курдук Ньурба улууһугар быйыл федеральнай, куорат уонна улуус таһымнаах суолларга капитальнай өрөмүөнү ыыттылар. Асфальт тэлгээтилэр. Холобура, атырдьах ыйыгар Бүлүү федеральнай суолун 772-713 километр кэрчиктэригэр 9 километр усталаах учаастагы капитальнай өрөмүөннээтилэр. Маны сэргэ Ньурба куоракка Манчаары уонна Мария Романова аатынан уулуссаларга биирдии километр усталаах асфальт уурулунна. Пилотнай проект чэрчитинэн Саха Республикатын транспортка министиэристибэтэ уонна Ньурба улууһун дьаһалтата икки өрүттээх сөбүлэҥнэринэн үс нэһилиэккэ Сүлэҕэ, Антоновкаҕа, Чаппаҥдаҕа киин уулуссалар асфальтламмыттар. Тэрилтэ бүгүҥҥү күҥҥэ салгыы икки аукциоҥҥа кыайан Бүлүү улууһугар үлэлии сылдьар. Бүлүү улууһугар 552 558 километрга улаата Бүлүү куорат иһигэр аукцион кыайаммыт, онно үлэбитин хаалаатыбыт. Холобур, 6 километртэн 1 километр асфальтаатыбыт, онно основание үлэтин оҥоро сылдьабыт. Уонна Бүлүү улууһугар 588 608 километрге Бүлүүттэн Чыбыыдаҕа диэри участокка эмиэ аукцион кыайаммыт, үлэбитин хаалаатыбыт. Онно земполотно үлэтин, земполотно оҥоро сылдьабыт. Төгүрүк сыл устата оҕуруот аһын уонна күөх үүнээйини хоту улуустарга олордор былааннаахтар. Арктика министиэристибэтэ көҕүлээбит Сила солнца в Арктике бырайыагар тыйыс условияҕа төгүрүк сыл устата оҕуруот аһын үүннэрии буолар. Ону олоххо киллэрэргэ эксперимент быһыытынан хараҥа сиргэ оҕурсууну, укробу, помидору, петрушканы уонна күөх луугу олордон көрдүлэр. Бырайыак табылыннаҕына хоту оройуоттарын олохтоохторо витаминнаах аһылыгы хамаҕатык ылан сиэ этилэр диэн иһитиннэрдилэр. Онтон боруобаҕа үүннэриллибит оҕуруот астара олус үчүгэйдик үүммүттэр, оҕурсуу, помидор үһүс ыйдарыттан астаммыттар. Бу маннык установканы күн бүгүн Өлөөн волонтердарыгар тиксэрдилэр. Саха телевидениета төрүттэммитэ 59 сылын көрсө Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания программаны сааһылыыр службата телевизионнай биэриилэри эфиргэ аттаран туруорар, барыллыыр уонна салайар, салайар отделын үлэһиттэрэ Fluid Art диэн маастар-кылааска кытыннылар. Бэлэтэн таха тустаах салаа үлэһиттэрэ бэйэлэрин сиригэр араас хайысхалаах тэрээһиннэри көхтөөхтүк ыыталлар. Бу сырыыга Алиф Егорова диэн худуоһунньук туспа техникалаах араас дьүһүннээх убаҕас кырааскаланан дьикти хартыыналар уруһуйдуурга кэлэн үөрэттэ. Хас биирдии киһи хартыынатын ис хоһоонун бэйэтэ толкуйдаан, ким эрэ уруһуйун таас хайалар, ким эрэ муора долгуна диэн ааттаабыт. Бу иннинэ үлэһиттэр йога, үҥкүү, ырыа, суумка баайыытыгар маастар-кылаастары тэрийэн ыыппыттара. Күннээҕи олохтон аралдьыйан, сынньанан, үлэннэн эрэ буолбакка, бэрт интэриэһинэй тэрээһин буолла диэххэ наада. Краскалары хайдах маннык дьүөрэлээн, туох хартыына таххара хас биирдии киһи майгыта тугу толкуйдуу сылдьара хоһуйуллар эбит. Бэрт интэриэһинэй сэдэх тэрээһин. Орто дойду зоопарка олохтооҕо Апсыбык Новосибирскайга көстө. Апсыбык Саха сирин туундаратыгар олохсуйбут кыыллар сыдьааннара. Апсыбыктары Саха сирин туундаратыгар олохсутуу 96 сылтан саҕаламмыта. 190 кыылы тутан Булуҥ, Анаабыр, Аллайыаха уонна Аллараа Халыма улуустарыгар олохсуппуттара. Сылын аайы ахсааннара биллэн, сылдьар сирдэрэ кэҥээн иһэр. Ааспыт сыллаа туругунан Апсыбык ахсаана 4 тыһыынчаттан тахсыбыт. Салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Тылы үөрэ-көтө ылабыт, эпииргэ саҥа күн биэриим. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл туруга хайдах буоларын Тускул билгэтигэр болҕойуҥ. Үтүө сырдынан телевизори көрөөччүлэр. Бастаан туран орулур удун хаан сылынан, алтынньы ый хомпоруун хотой айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу ыйга кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Сир дойду барыта тоҥор. Сүөһү хотонугар киириэхтээх этэ да, улахан уларыйыы буолаары турар. Ол курдук, кэлэр нэдиэлэттэн киин, Бүлүү, соҕуруу улуустарга улахан ириэһин иһэр, сир аайы ардах кэлэрэ сабаҕаланар. Онон дьэ билигин тыа сирин дьонугар үлэлииргэ-хамсыырга күммүт-дьылбыт өссө туран биэриһиэк. Бу сылыйыы барыта хотугу сиргэ улахан ириэһин барыытын бэлиэтэ буолар. Уонна хотугу муустаан муорабыт муоһа аччаан иһэр буолан, онон алтынньы даҕаны сэтинньи дайдарбыт улаханнык сылыйыыһыктар диэн сабаҕалыыбын. Билигин алтынньы ый аҕыс күнүттэн 13 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустары. Киин улуустарга түүҥҥэ 4-7-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-3 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 2-1 градус сылаас буолар. Уонна бу киин улуустарга өрөбүлгэ уонна оптуорунньукка күүстээх хардаах ардах, онтон сэрэдэҕэ эмиэ чэппиэргэ хаардаах ардаҕы күүтэбит. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга Индия бу субботаҕар үргэми улахан эриэн буол суолгул түүҥҥү өттүгэр 4-0 градус буолар, онтон күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Уонна бэнидиэнньик күн хаардаах ардах, оптуорунньукка эмиэ сигирээн, онтон сэрэдэҕэ күүстээх ардах уонна сэппиэргэ эмиэ күүстээх ардаҕы кэтэһэбит. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар архаалуустарга эмиэ билигин бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 4-0 градус буолар, оттон күнүһүн 2-3 градуска тиийэ сылыйар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0 градус буолар, күнүһүн 3-4 градуска тиийэ сылыйар. Уонна суббота күн күүстээх ардах. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ хоту улуус буолта мана тымныы. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнүн 15-14 градус буолар, күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-17 градус тымныы, күнүһүн 5 уонна 6 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ маннаттан тымныйда. Ол курдук бу суббота өргө түүҥҥү түөр 10-19 градус тымныы болар, төкүнүһүн 3-12 градус тымныы болар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү түөр 13-12 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус тымныы болар. Уонна бу суббота күн хаардаах. Аны Халыман дигер улуустаргар. Халыман дигер улуустаргар бу суббота өргө түүҥҥү түөр 11-7 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус тымныы болар. Уонна бу кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 10-13 градус тымныы, күнүһүн 6-4 градус тымныы болар. Уонна эмиэ сөҥүүтэ суох. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Бу суббота өргө түүҥҥэ түгэр 7-4 градус тымныы, түүнүн күнүһүн 1-12 градус сылаас болар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түгэр 5-4 градус тымныы болар, күнүһүн 1-2 градус эмиэ сылаас болар. Уонна суббота күн манна хаардыыр, ону таһынан манна улахан күүстээх буурҕа түһэн эрэр. Дьэн оттон күммүтүгэр эмиэ симмиир эсилэрбит бааллар, ол гынан баран бу ааспыт нэдиэлэтээҕи курдук күүстээх эсилэрбит аччаатылар, арыый да кыччаатылар, билигин 312 бааллаах, 2 бааллаах диэн кыра, оттон 3 бааллаах диэн арыый да баар гынан баран бу нэдиэлэ үчүгэй нэдиэлэнэн биллэриллэр. Ол курдук билигин субботаттан чэппиэргэ дылы барыта үчүгэй күннэр тураллар. Кэлэргэ барарга саамай табыгастаах күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, хомпоруун хотойыы бэттэх көрөн мичиггин. Тускуу! Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааккытын ыһыктыман, чэгиэн буолуун, чөл буолуун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускул билгэтэ ити курдук, күнү көрөөччүлэрбин Дьокуускай куоракка хаардыыр. Холобура бэҕэһээ уонна бу бөөлүүн түүн эмиэ хаардаабыта. Онон күнү көрөөччүлэр суоппардар болҕойуҥ эһиги хайаан даҕаны бу көлүөһэҕитин эрдэ уларытарга күһэллин. Бириэмэтэ ган кэллэҕинэ хаар түстэҕинэ билэтэргэ ылы барыта шиномонтажка уочарат буолуоҕа. Ол онно эһиги тон эрдэ холобура бэлэмнэнэҥҥит барыта орун оннугар буоллаҕына мэһэниэхпэр ордук үчүгэй буолуоҕа. Онуттан киһи билэ ыксыыр, ыгылыйар кэмҥэ эмиэ этэргэ ылы барыта үчүгэй буолуоҕа диэн ырыҥалаатахпытына чахчы оннук буолар. Онтон мин эһиэхэ эппитим бу туох диэммин Бүгүҥҥү биэдэбитигэр биһиэхэ оттон биллэн турар интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтар. Онон сибээстэһэр нүөмэрбит биэһини өрүү биир WhatsApp-пыт 894 279 22 62. Манна эһиги дойдугутугар буола турар сонуннары уонна истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Эпиирим устата ааҕан тиэрдиэҕим. Кылгас тохтобул ол кэннэ көрсүөхпүт. Өстөгүл үтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит Саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Онтон бу үүммүт күҥҥэ эһиэхэ сулустар туох диэн сүбэлииллэри ону салгыы болҕойуҥ. Хой бэлэлээхтэр, үлэни-хамнаһы мүрүтэргэ үчүгэй күн, урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрт, бу күн өрөбүллэргэ оҥоруохтаах дьыалаҕын былааннан. Оҕус, бу күн долгутуулаах, астык түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Сүрэҕин баҕарар дьыалатыгар бириэмэҕин анаа, үлэҕэр, үөрэххэр кэккэ ситиһиилэр күүтэллэр. Игирэлэр, күнүн уратытык саҕаланар чинчилээх, бу күн чуҥкуйуоҥ суоҕа. Саҥа дьикти дьарыкка ылсыаххын сөп. Күн икки саҥарыгар барытыгар болҕомтолоохтук сыһыаннас, көтүмэх буолума. Араак, Күн саҥатыгар иирсээҥҥэ киирэн биэримэ. Бүгүҥҥү күнүҥ саҥа саҕахтар арыйыан сөп. Бары ылсар дьыалаҕар айар дьоҕургун туһан, оччотугар үгүс саҕалааһыннарыҥ табыллыахтара. Хахай, ханна да ыксаама, тус былааҥҥын тутуһан хардыылары оҥорорун ордук. Ыксаан кураанаҕы кууһуоххун сөп. Эйигин чугастык билэр дьон сүбэтин иһит. Бары дьоһуннаах дьыаланы күн икки саҥарыгар оҥор. Кыыс, үлэҕэ-үөрэххэ көхтөөх буол. Бүгүн күҥҥүн былааннаатаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Бириэмэҕин халтайга бараама. Эйигин кытта күрэстэһэр дьон эн диэки буолуохтара. Сыаналааҕа тылаартан туттун. Ыйааһын. Күн саҥатыгар бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Дьону кытта алтыһарга уустук соҕус күн. Оннооҕор доҕотторгунуун биир тылы булар ыарахан буолсу. Ол эрээри күн икки саҥарыгар барыта уостуо, таптыыр киһиҥ үөрдүө. Скорпион, күнүҥ табыллыа. Бүгүн олоххор сөптөөх быһаарыныылары ылыныаҥ. Эккэр-сииҥҥэр болҕомтолоох буол. Күн икки саҥаарыгар былааныҥ уларыйыан сөп. Охчут, дьаныардаах буол. Кыра харгыстар аайы былааҥҥын уларыппатаххына бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ. Күүскүн сэниэҕин сөпкө туһан, сылайыаххын сөп. Сөбүлүүр дьарыгын санааҕын көнньүөрдүө. Чубуку, үп харчы боппуруоһун быһаар, бүгүн үбүн үллэр кыахтаах. Үлэҕэр сэргэх этиилэр киириэхтэрин сөп. Бу күн бары эйгэҕэ табыллыаҥ, онон күҥҥүн үөрэ-көтө дуоһуйууттан саҕалаа. Күрүлгэн, туһалааҕы уонна тустааҕы оҥорорго үчүгэй күн. Ситиһии суолун тутары түргэнник тобулуоҥ. Дьыалабыай кэпсэтиилэр үчүгэйдик ааһыахтара. Арай дьиэ кэргэҥҥэр кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Чугас дьоҥҥор болҕомтолоох буол. Балыктар, күнүҥ былааннаабытын курдук барбатаҕына ньиэрбэҕин бараама, хомойума, кэккэ уустуктар ааһыахтара. Күн иккис аҥаара саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах. Сулумах балыктары иэйиилээх истиҥ сыһыан күүтэр. Соустарбыт сүбэлэр эти курдук, күндү доҕоттор, кинилэр үтүөнү эрэ сүбэлээтиннэр, онтон куһаҕаны кыратык этэрэ буоллахтарын, оттон ылан туора быраҕыахытын эмиэ сөп буолар. Онтон Нам улууһун хаһаайыстыбалара быйыл оҕуруот аһыгар үрдүк үүнүүнү ылан, былааннарын таһынан толордулар. Хомуур үлэтигэр үөрэнээччилэр, устудьуоннар уонна нэһилиэнньэ көмөлөстө. Үгүс хаһаайыстыбалар аны оҕуруот аһын харайыы түбүгэр сылдьаллар. Ону тэҥэ бу күннэргэ моркуоп, хаппыыста бааһыналарыгар үлэ күөстүү оргуйар. Салгыы Нюргиана Романова кэпсиир. Бу курдук оһуобай үүнүүлээх бааһынаҕа сарсыардаттан хаппыыста тыаһа хардырҕас. Маннык Михаил Сивцев салайааччылаах Бөтүҥ нэһилиэгин хаһаайыстыбатыгар туран биэрбит күнү-дьылы баттаһа дьон-сэргэ үлэлээн хамнас аахса сылдьаллар. Үлэһиттэр этэллэринэн халлаан тыына төһө да эрдэттэн тымныйдар, сымнаан, сылыйан, дьахтар өттө күҥҥэ 105 200, оттон эр дьон 400-кэ тиийэ куул хаппыыстаны хомуйаллар. Манна үлэлиирбитигэр Михаил Петрович продукциянан да биэрэр, харчынан эмиэ төлүүр. Бэйэтэ таһар, туохтан, дэриэбинэттэн аҕалар, төттөрү илдьэр. Күнүс манна биэтиирбитигэр продукта биэрэр. Инньэ гынан үлэлииргэ условия баар бөҕө. Оттон үүнээйини араас тиэхиньикэ көмөтүнэн олордор уонна хомуйар Хамаҕатта нэһилиэгин Саҥа сүүрээн хаһаайыстыбатыгар хомуур үлэтэ түмүктэммит. Александр Жирков быйыл бааһыналартан өлгөм үүнүүнү ылла. Оҕуруотун аһын хранилищетыгар ууруммут. Кини аһын үөлүн бэйэтэ батарар. Ону тэҥэ нэһилиэнньэни уонна дуогабар быһыытынан оҕо уһуйааннарын, оскуолалары хааччыйар. Хаппыыста бар чуть куоһурдум быһыылаах. Моркуопка буоллаҕына олох икки төгүл элбэх алын быһыылаах диэххэ наада. Күһүн олох үчүгэйдик кэлэн үллэстилэр. Граберигин техникума оҕолоро. Бу бастыгыттан бүтэһигэр диэри сырыттылар. Быйыл өссө ынырык үчүгэйдик бу Хамаҕатта лицей кэлэн үллэстэ оҕолоро. Сүбөкүлэбэр, бу моркуоп переборкатыгар уонна Намнааҕы гимназия оҕолоро эмиэ кэлэннэр таһаарыылаах баайдык үлэлээтилэр. Хортуоппуй 5000-тан таха тонна хортуоппуй буолла. Былааммытын толордубут баалабы хомуурга. Ондаһанаттан бу 258 тонна хаҥа элита сиэмэ аҕаламмыт эмиэттэн бу Нам улууһугар ыспыппыт сөп. Ол онтуй будуттан эмиэ билли быһыылаах продовольственная безопасность кыттан Нам улууһа бэйэбитин толору хааччынабыт. Оны таһынан бу чугастааҕы улуустар эмиэттэн хортуоппуйунан оҕуруот аһынан хааччыйыахпытын сөп. Улууска 18 оҕуруот аһын харайар хранилище бар. Сыллата улуус бүддьүөтүттэн үп-харчы көрүллэн саҥа хранилищелар тутуллаллар. Быйыл маннык көмөнү икки хаһаайыстыба өрөмүөҥҥэ уонна тутууга диэн ылла. Юрген Романова, Иннокентий Крашапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Онтон Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара 2018 сыллаахха Амма сиригэр уотугар үүнээх эмтээх оттору туһанан чэй хас да көрүҥүн оҥороллор. Бу чэйдэри барытын наардаан кутан, тупсаҕайдык суулаан, дьоҥҥо сэргэҕэ бэлэх, кэһии гыналларыгар анаан бэлэмнииллэр. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара хас да сылларын төрөөбүт дойдуларыгар үүнэр эмтээх оттору, отонноох талах мастары туһанан чэй, сироп барыанньа эгэлгэтин оҥороллор. Бу үлэлэригэр сыл аайы боруобаҕа атын үүнээйи састаабын үөрэтэн, эбэн уларытан иһэллэр. Ол курдук быйыл бэс эриэхэтиттэн минньигэс кэмпиэттэри оҥорон көрдүлэр. Бэйэбит үүнэр питомникка үүннэрэр эмтээх оттору киллэрэн, онно сиэмэлэрин хомуйан, уонна оттон биллэн туран биһиги саамай чэйбит буолар кучу оттон ферментированный чэй оҥорон таһаарабыт. Дьон онно сэҥээрэр. Онно оттон биллэн туран ди биһиэхэ бэйэбитигэр үүнэр хара моонньоҕон уонна малина ити сэбирдэхтэрин халыҥ сэбирдэхтэрин буккуйаммыт. Онотон биллэн туран биһи онно бу чэй оҥорорбутугар уруккаттан биһиги Аммабытыгар эмтээх отторунан дьарыктанар, чэйдэри оҥорор биһиги ытык кырдьаҕастарбыттан сүбэ аламмыт кинилэр туохтарынан рецепторын оҥоробут. Бу чэйбитин өссө интириэһиргээтиннэр биһин нобуорбутун үчүгэйдик өссө дьон сэргэ сэҥээрин сэҥээрдин диэммит быйыл оттон ити бэс туорааҕын күөх эрдэҕинэ хомуйаммыт бэс туорааҕыттан Туох оҥордубут? Кэмпиэт диэн оҥордубут сеп. Оны таһынан балан сиробун эмиэ оҥордубут. Чэйдэригэр ханнык эмтээх от киирбитин, туохха туһалааҕын ыйан барытын сиһилии суруйаллар эбит. Чэй наборугар маны таһынан хаһаайкаларга анаан сибэккилэр сиэмэлэрин, дьиэни ыраастыыр оттору угаллар. Холобур, набордары эрдэттэн былаанныыбыт, холобур, дизайнын тугун барытын эрдэттэн кыргыттары кытта сөбүлэһэбит. Онно маны угуохха наада, ону эбиэххэ диэммит бары эрдэттэн сөбүлэһэбит. Онно бу холобур бу Иван чай бэйэбит учаастакпытыттан хомуйаммыт угабыт. Онно ол лечебный свойстволарын, онно туохха туһалааҕын барытын кылгастык суруйабыт, киллэрэбит. Боҕуруоскай от буоллун, пижма буоллун. Бэйэбит учаастакпытыгар баар эмтээх үүнээйилэри барытын хомуйаммыт, бу наборбутугар киллэрэбит. Ол таһынан өссө элбэх сыллаах хэбэккилэри, хиэбэккилэр хиэмэлэрин, хардааны хиэмэтин, акация, онно бэйэбит туох биһи условиябытыгар кыстаан үүммүт үүнээйилэр хэбэккилэрин киллэрэбит. Билигин станция педагогтара эһиил туох саҥаны киллэрэллэрин толкуйдууллар. Отонноох үүнээйилэр араас көрүҥнэриттэн барыанньалары, сироптары оҥорорго холоноллор. Биһиэхэ билигин манна баар дьэдьэн барыанньата садовая земляника, садовая клубника бар, малина бар, моонньоҕон бар, онно ити ол сироп турар. Бэс сышкатыттан барыанньа, онно сироба бар. Бастаан сироптубут, аһа тати народын туохтарынан интернеттан, дьонтон хайдах туох эффективнайын онон көрөммүт туттабыт. Маннык барыанньаны кэлэр өтүтүөр атыылыахпыт диэн былаан бар. Онтон олохтоохтор бэйэ дойдутун отуттан наһаттан оҥоһуллубут чэйдэрин кэһиигэ, бэлэххэ биһирээн ылаллар. Бэс билэрби курдук туга барыта туһалаахты. Онон бу иһэ мармелад курдук диэтилэр, хадыр хаҥа туох. Онно бу сиэттербер куораттаары сылдьабыт. Амма алгыстаах чэйигэр төрөөбүт дойду таптала, ахтылҕана, амтаннаах буолан, ыраах олорор биир дойдулаахтарбытыгар бастыҥ кэһии, бэлэх буолара саарбаҕа суох. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Астык диэтэҕин күндү көрөөччүлэрбит. Онтон биһиги WhatsApp-ытыгар манна дьон-сэргэ санаатын, сонуннарын үллэстэллэр уонна истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин эмиэ ыыталлар. Ону ааҕан тиэрдиэм. Саха телевидениетыгар олоҥхо күрэҕин көрдүм. Бу дьоһуннаах биэрийиэн сэҥээрэн көрдүм иһиттим. Ыытааччылар олус үчүгэйдик ыыталлар, дьүүллүүр сүбэ да бэркэ үлэлээтэ. Толорооччу олоҥхоһут оҕолор эдэрдэрэ сөхтөрөр, маладьыастар бириис да добуоччу эбит. Бу умнуллан хаала сыспыт олоҥхобут маннык Саха телевидениетин нөҥүө быһа көстөрө дьоһуннаах НВК саха үлэһиттэрэ уонна маны иилээн-саҕалаан ыытар ыытааччыларга барҕа махтал буолуохтун өссө сайдан истэн олоҥхобут сайыннын диэн Быракаан Эндүкэтэ суруйар. Чахчы биир бэйэм эмиэ олус биһирээн көрбүт биэриим буолар. Эһиги көтүппүт буолахына Ютубка бар НВК Саха диэн суруйаҕыт. Ютубка, Рутубка, онно ВКонтакте НВК Саха бөлөҕөр. Оннуттан дьиэҕитигэр холбура маннык тугара гына сылдьаҥҥыт ол олоҥхону холбуугут уонна истэргэ чахчы астык, эдэр толорооччулар үчүгэйдик толороллор уонна сорох кыттааччылар бэйэлэрэ айбыт олоҥхолорунан эмиэ кытталлар. Бу субуотаҕа эмиэ буолар быһа эпииргэ ону көтүтүмэҥ, онуттан сөбүлүүр кыттааччытыгар эһиги куоластыыр кыахтааххыт. Ону барытын субуотаҕа билиэххит. Сөп, онтон эҕэрдэлэргитин эмиэ эһиги ыытыаххытын сөп, сонуннаргытын эмиэ манна буллааны Тааттаттан биһиэхэ эҕэрдэ ыыталлар, Таатта Харбалааҕыттан хааман кэллибит диэбиттэр маладьыастар киһи оттон салгыҥҥа хааман саҥа күнү бу сибиэһэй салгыны кытта көрүстэҕинэ ол астык буолар онтон манна эмиэ кэрэ көстүүнү түһэрэн ыыппыттар биһиги эмиэ оттон быһа гыммаккабыт көрдөрөбүт онтон национальнай библиотека таҥан таһаарбыт ыйынньыга бүтүн Россиятааҕы улахан конкурска кыайыылааҕынан таҕыста Авторефераты диссертации Республики Саха-Якутия диэн библиографическай ыйынньыкка 1934 сылтан 2010 сылга диэри тахсыбыт Саха сирин учуонайдарын үлэлэрэ киирдилэр. Библиографтар дьоһун ситиһиилэрин Нюргена Егорова тэҥҥэ үллэһиннэ. Балтанньа түөрт күнүгэр бүтүн Россиятааҕы авторскай знак күрэх түмүктэрин таһаардылар. Барыта биэһин икки эрэгийиэнтэн 161 үлэ киирбититтэн Национальнай библиотека үс үлэтэ миэстэлэстэ. Онтон авторефераты диссертации диэн ыйынньык кыраайы үөрэтэр библиографическай ыйынньык диэн анал аат кыайыылааҕынан таҕыста. Хүрдээх интэриэһинэй уникальнай ыйынньык диэханыбын бу манна ол Саха сирин учуонайдарын үлэлэрин ааһан Россияҕа тахсыбыт Саха сирин үөрэппит учуонайдар үлэлэрэ барыта бу үлэҕэ түмүллүннэ. Указательга киирбитин таһынан электронно эмиэ текстовой изданиелара бэлэмнэммиттэрэ. Ону бу библиотека фондатыттан киһи булуон сөп. Авторефератка ханна тахсыбыт сириттэн тутулуга суох 5523 үлэ хабыллар. Манна ааттан-суолтан саҕалаан географическай, хронологическай, алфавитынан ыйынньыкка хас туочукатыгар тиийэ быраабыланан оҥоһуллар. Редакторынан билиитин көрүүтүн толору бэрсэн Татьяна Максимова үлэлэспитэ. Библиографтар уонча сыл сыраларын ууран туран таҥмыт фундаментальнай үлэлэрэ Арассыыйа таһымыгар үрдүктүк сыаналанна. Биһи бу манна бэйэбит эрэ библиотекабытын фондатын, справочнай каталогтарынан эрэ үлэлээбэппит. Российская национальная библиотека баран үлэлиибит, Российская государственная библиотека сылдьабыт уонна Новосибирскай библиотека эмиэ Государственная публичная научно-техническая библиотека диэҥҥэ сылдьан уһун элбэхтэ үлэлээбиппит. Хас сыл аайы почти бараммыт онно баран үлэлээн кэлэр этибит, материалларбытын көрдөөн. Россиятааҕы күрэххэ кыраайы үөрэтэр докумуоннары бэчээккэ таһаарыы номинацияҕа учуонай Иван Кондаков туһунан кинигэ иккис миэстэни ылла. Ону сэргэ Хотугу Азия норуоттарыгар уонна культураларыгар анаммыт кинигэ эмиэ иккис миэстэнэн бэлиэтэннэ. Бу дьоһун ситиһинэн муҥурдаммакка, библиографтар инники кэскиллээх былаанынан өссө да элбэх кинигэ тахсыытыгар үлэлэһэр соруктаахтар. Нюргана Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэрбит онтон сарсын субуотаҕа саҥа күн биэри эмиэ бэйэтин бэйэтэ эпиргэ баар буолуоҕа. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги онно көтүтүмэҥ диэн этэбит. Тоҕо тойдахына булана сахалыы сериаллар тула кэпсэтии буолуоҕа. Ыйытыыларгытын эһиги билигин биһиги WhatsApp-ытыгар ыытыаххытын сөп. Манна сериалга үлэлээбит бу устар бөлөх команда уонна артыыстар кэлэн кыттыыны ылыахтара. Истиҥ кэпсэтиини куоттарымаҥ. Биһиги биэрибитин мэлдьи көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас тохтобул, ол кэннэ көрсөхпүт, бииргэ булун. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүрүтүү сарданан саҥа күн биэрии Саха телевидениетыгар. Онтон бу саха аһын туһунан сырдатар күн дэлэй биэрии саҥа сезоҥҥа бэйэтин этин салгыытар. Бу өрөбүлгэ ас-үөл дьаарбаҥкатын кыттыылаахтарын кытта биэриини күнүс биир чааска көтүппэккэ көрүҥ, аһы-үөлү бэйэ бородууксуйатын бэлэмнээччилэр үлэлэрин кэпсиэхтэрэ уонна билиһиннэриэхтэрэ. Былырыыҥҥаттан амтаннаах арыылары оҥоро сылдьабыт. Холобур, чесночный уонна томатнай арыылар бааллар. Зара буллааны кини фрига, салатнайга кытааны хоҕусуорсап. Кини плюһа диэн хранениета үчүгэй. Тугуйдан самый сөбүлүүр аһа тугуй? Бу уонна улахан кете. Балык уонна уонна сибиэһэй халгын. Омуль, чир, муксун, голец. Приезжайте к нам на север, у нас очень много блюд интересных и полезных. Онон күн дэлэй биэрэни өрөбүлгэ көтүтүмэҥ бу саха аһын туһунан сырдатар биэрии буолар. Онтон күнү көрөөччүлэрбит уонна уонна диэн биэрии тахсар. Бу киэһэ быһа эпииргэ Саха телевидениетын күнүн көрсө телевидение үлэһиттэрэ кэлэн ыалдьыттыахтара уонна бу уонна диэн саҥа биэрии, киэһэҥҥи биэрии саҥа ыытааччылар баар буолуохтара. Биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон ол иннинэ эһиги сөбүлүүр билиини тургутар өркөн өй биэриигит эмиэ быһа эпииргэ баар буолуоҕа. Бүгүн бээтинсэ, онон биһигини кытта мэлдьи бииргэ буолун. Онтон бу нэдиэлэ устата сериалы кыайан көрбөккө хаалбыт буоллахпына санааҕытын түһэримэн субуотаҕа күнүс икки аҥаар чаастан хыыспат буоллахпына барытын түөрт сериалы тэҥҥэ хатылыыллар. Онтон билигин салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Сонун салгыыбын. Навигация кэмигэр таһаҕаһы тиэйии үлэтин дьүүллэһэр правительство хамыыһыйатын мунньаҕа буолла. Көрсүһүүнү правительство председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайан ыытта. Биир бастыгынан республикаҕа өрүстэр балаһыанньаларын уу суолун сабыы болдьоҕун олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар таһаҕа улуустарга тиэйии-таһыы тула ырыттылар. Алтынньы алтыс күннээҕи туругунан навигация саҕаланыаҕыттан 1 мөлүйүөн 237 тыһыынча тонна таһаҕаһы тиэйбиттэр. Итинтэн мөлүйүөн 193 тыһыынча тонна тоннатын тиксэрбиттэр, ол эбэтэр былаан 94 сыла 5 бырыһына туолла. Арктика улуустарыгар өрүһүнэн сырыы бу ый 15 күнүгэр диэри сабыллара былааннанар, онтон Өлүөнэ эбэҕэ алтынньы хүрбэ күнүгэр диэри таһаҕаһы таһыахтара. Быйыл биһиги 100 тыһыынча тонна курдук эбии былааммыт үрдүк ааспыт сыллааҕар. Онон бу аҕыйах хонук хаалбытыгар ити былааммытын ситэри толорор санаалаахпыт. Халыма, Анаабыр, Лена, Алдан өрүстэригэр билигин ити үлэ салҕана турар. Бүппүт өрүстэртэн барыта флот түһэн туруохтаах сиригэр айаннаан эрэр. Билигин өссө даҕаны алтынньы 10-18 күннэригэр дылы биһиги ити үлэни салгыы ыытыахпыт. Уонна тэҥҥэ түмүктүөхпүт диэн эрэллээхпит. Уонна билигин погода өр баҕайы муораҕа мөлтөх этэ. Ол иһин хитэри ити тиийиллиэхтээх груз тиийбэккэ хаалбыта. Ол эрэн хин биир билигин үлэ салҕанар. Алтынньы бастакы күнтэн суоппар ГАИ инспекторыгар дастабырыанньатын электроннай көрүҥүн көрдөрүөн сөп. Ол эрэн суоппар төлөпүөнүгэр тимир көлөҕө анаммыт судаарыстыбаннай өҥө сыһыарыытын хачайдыахтаах. Маннык саҥа ньыма ый ортотуттан үлэлээн барыаҕа диэн дойду сыыппара сайдыытыгар министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Итини сэргэ саҥа киллэриини боруобалыыр кэмнэригэр суоппар көннөрү дастабырыанньатын булгуччу илдьэ сылдьыахтаах. Билигин Ис дьыала министиэристибэтэ уонна туһааннаах биэдэмистибэ баар түмүллүбүт сибидиэнньэни түмэн сааһылыыр түбүккэ сылдьар. Ол эрэн хаартыска игин буолбатах, копия игин, скан копия игин буолбакка эрэ приложение госуслуги авто диэн баар. Ол онно киллэриэхтэрин наада данныйдарын массыына ыытар быраап билетоҕун водительское удостоверение данные. Билигин пока тест быһыытынан үлэлии турар, а так ити көрүҥ көдьүүстээҕэ билиннэҕинэ сотору кэминэн полностью үлэҕэ киириэҕэ. ОРВИ тарҕаныыта Саха сиригэр улаатта, ол курдук күн бүгүн 9916 киһи ыалдьыбыта биллэр. Бу эпидемиологическай кирбиини куоһарда диэн специалистэр бэлиэтииллэр. Лабораторияҕа чинчийбиттэринэн сүрүннээн парагрипп, РК вирус, риновирус, аденовирус, метапневмовирус уонна бакавирус дьаҥнара тарҕаммыттар. Бу этиллибит салгынынан бэриллэр вирустартан ордук парагрипп элбэх киһиэхэ сыстыбыт. Бэлиэтээн эттэххэ, алтынньы бэһис күнүнээҕи туругунан тумууну утары 141 тыһыынчаттан тахса киһи быһыы ылбыт. Оҕо төрүт тыла ийэ кутун тыына. Иитээччилэргэ анаммыт республикатааҕы конференцияны итинник ылбычча ааттаабатылар. Билигин уһуйаан оҕолоро кытары төлөпүөнү, смартфону доҕор оҥостон төрүт тылларынан сатаан саҥарбаттар, кэпсэппэттэр. Бу кыһалҕаны туоратарга бүгүн 60 иитээччи мустан ырытар, төрөөбүт тылы харыстыырга туһуламмыт түмсүүнү үөрэҕи сайыннарыы уонна педагогтар идэлэрин үрдэтэр институтка үһүс сылын ыыталлар. Манна үгүс улуустан кэлэн уопут үллэстэллэр, ол курдук оҕону кытары оонньуу сылдьан төрүт тылы иҥэриэххэ сөп. Иккиһинэн, оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар араас ньымалары тутталлар, ону тэҥэ элбэх кинигэни аахтаҕына оҕо тыла байар, конференция учууталлара 14 съезтэрин иитинэн ыытыллар. Тыннаах кэпсэтиибит дьиэ кэргэҥҥэ сүрдээҕин аҕыйаата. Инньэ гынан оҕо телефону, гаджеттары кытары, смартфоннары кытары доҕор буолан хаалан, сороҕор бэйэтин ийэ тылын билбэккэ, буккуллубут тыллаах сороҕор 4 сааһыгар дылы саҥарбатах оҕо биһиэхэ кэлэр. Инньэ гынан хайдах бу төрүт тылын олохсутуохха сөбүн, хайдах гынан үлэлээтэхпитинэ, бу оҕо иитээччилэрин кытары алтыстаҕына бэйэтин төрүт тылыгар болҕомтотун ууруой диэн ол хайысханан үлэни ыытаатыыбыт. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыытабыт. Билигин былаанто киһи олоҕун тухары үөрэнэр. Де урут үөрэммиппит биһиэнэ эргэриэн сөп, эбэтэр холобура киһи сылайыан сөп, олохпут наһаа тэтимнээхтик сайдар, саҥаттан саҥа киирэ турар. Ону барытын хабар гына биһиги билигин быыстала суох үөрэх туһунан кэпсэтэбит. Саҥа күн биэриибитигэр биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет идэ таһымын уонна сатабылы сайыннарар институт сүрүннүүр исписэлииһэ Анастасия Хоютанова. Үтүө сардан. Үтүө күнүнэн. Аха. Отон быыстала суох үөрэх диэн тугуй? Холобура, урут былаана мин маннык тиһэн өрөтүм. Быстала хуох үөрэх диэн алата хас да дипломнаах буоллахпына, хас да үрдүк үөрэхтээх буоллахпына алаата мин быстала хуох таһымын үрдэппит киһибин диэн өрөтүм. Ол эрэн билигин былаана ити вопроһу арыйан эттэхэ, быстала хуох үөрэх үс хайысхалаах буолар. Бастатан туран, биһи курдук институтка кэлэн эбии үөрэх ылыы, эбэтэр курсы повышения квалификации ааһыы. Иккиһинэн былаана эн үлэн үлэҕинэн үлэлии сылдьар киһи биир сайдар булаа дии. Кини саҥа программаны осваивайдыыр, корпоративнай үөрэҕи ааһар эбэтэр саҥа туох эрэ сүүрээн кирдээнэ, закон кирдээнэ кини үлэтинэн иһин биир непрерывно обновляет свои знания диир курдуктар. Үсүһүнэн былаана киһи бэйэтэ личнэй сайдыыта. Бэйэн эмиэ холобура сөбүлүүр темалаах булахына, онтуойгун сайыннаран быстал оһох бэйэн таһымгын үрдэтэр булахына, ол эмиэ непрерывное образование, непрерывно үөрэнэр диэҥҥэ кирсэр эбит. Оччоҕунуттан киһи үөрэниэхтээх диэн буолар булаа дии. Бу холобура баһылаабыт идэтигэр эбии холобура бу саҥа хайысхалар киирбиттэрин дуу? Да, саҥа сүүрэн, саҥа закон, саҥа программа кирдэҕинэ, холобура учууталларбыт биһиэхэ ФГОС хас сыл аайы обновляйся гынар дии. Саҥа ирдэбил буолар, онно кинилэр эмиэ кэлэннэр курсы повышения квалификации аһаллар уонна бу киһи үрдүк таһымнаах специалист буолла, саҥа тугу биллэ, саҥа программаны ирдэбили биллэ диэннэр хайаан даҕаны корочкалаах буолуохтаахтар. Ото ханнык хайысхаҕа бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка киһи үөрэниэн сөбүй? Биһиэхэ былаана хас биирдии учебное подразделение, ол эбэтэр институттар бэйэлэрэ бэйэлэрин хайысхаларынан программалаахтар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үрдүнэн 600-тэн тахса программа бар. Олор былаана үс хайысха арахсаллар. Кылгас аҕыйах чаастаах былаана ото курсы повышения квалификации. Ол аата направлениያን уорпакаан эрэ билигин үөрэнэ сылдьар таһымҥын просто үрдэтэн да саҥа ол сүүрээни билэҕин. Иккиһинэн былаана профессиональная переподготовка, ол онно эн тосту уларытаҕын. Холобура, эн бухгалтерга, оны кэлэ экономистка үөрэнэҕин. Или эн учитель начальных классов, оны логопедка үөрэнэҕин да. Үсүһүнэн былаана рабочие профессии. Ол рабочие профессии диэн былаана били тугу эмиэ бэйэтэ туспа направление онно үөрэнэҕин. Ити переподготовка диэтинде холобура киһи үлэтин хөбөлөөх буллаҕына уларытарыгар, ол онно эһиэхэ түргэн хостук үөрэнэн баран атын айгаҕа үлэҕэ киирэн этилээди. Ол холобура төһө өр инне киһи үөрэнэри уонна төлөбүрдээх то. Эти наачы возможность ону буллаана билигин дьоннор ону үчүгүйдүк билбэттэр таһаҥа билэнэрэллэр диэби курдук. Холобура киһи үрдүк үөрэххэ үөрэнэр, билигин холобура 4 сыл үөрэнэллэр, урут 5 сыл быһа үөрэнэллэр. Үөрэнэн үөрэнэн бараҥҥын эн холобура кэлэҥҥин үлэлиигин, ону үлэлии сылдьаҥҥын бу үлэни мин сөбүлээбэт эбиппин диигин. Оччоҕуна ханна бараҕыный? Холобура оннук оннук түбэлтэҕэ түбэспит дьоннор элбэхтэр былаа дии. Ону кинилэр былааны биһи курдук институтка, институт дополнительного образования кэлэннэр үөрэниэхтэрин сөп. Бу манна була холобура дьоннор ыйытааччылар хайдах мин атын үөрэхтээх эрээрибин, эһигиттэ кэлэммин аны атын специалист буолан тахсабын диэн. Ону буллаана мин этиэхпин баарабын, что бастакы иккис курска дьоннор базаны үөрэтэллэр. Русский язык, математика, физкультура диэби курдук. Ол базаларын кинилэр подтвержданиеларынан уже дипломнаах булуктара дии. Ол иһин биһиэхэ кэлэллэр уонна спецдисциплинаны бараллар. Атыны биһи үөрэппэппит холобура бастакы иккис курс предметтэрин. Ол иһин кылгас кэм иһигэр үс ыйтан хаалаан биир сылга дылы үөрэнэннэр хаҥа специальноһын баһылыыллар. Ити хайдах үөрэнэллэрэ онно тиийэн үөрэниэхтээхтэр да булах этээччиттэн эмиэ үөрэниэххэ сөп. Онно направлениеттан направлениета тутуллар уонна учебное подразделение бэйэтэ көрөн ыытар. Маннык кылааска даҕаны мунньаннар үөрэтиэхтэрин сөп, эбэтэр интернеттаах булахана интернет нөҥүө холбоноҥҥун эмиэ үөрэниэххин сөп. Тый. Аны туран буллаана сааска хааччах баар ду ким холбура үөрэниэн сөбүй Сааска биир даҕаны хааччах суох. Өссө биһиэхэ билигин босхо үөрэх буола турар аҕа саастаах дьоммутугар мой мой гаджет уонна компьютерная грамотность диэн онно босхо кэлэннэр биһиэхэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэниэхтэрин сөп. Туохха үөрэнэллэр ол компьютер баһылыктары? Мой гаджет диэн холобура телефоҥҥа баар туох баар программаны барытын үөрэтэллэр. Биир биһиэхэ слушательбит наһаа үчүгүйдүк били хаартыскалары редакцияларга үөрэммитэ. Ону подругалара бары кинини сөбүлээбиттэр хайдах үөрэннин, ханна үөрэннин диэн интириэһиргээбиттэр аҕай үһү. Ол кэнтэн дьэ били үтүө сардан хаартыскалар бэйэтэ хуруйан ыытар. Бэйэтэ хуруйан ыытар Оннук. А то компьютернай грамотностька буолла электроннай почтаны арыйарга, госуслуганы кытта үлэлииргэ ити холобура хороҕор уустуктардаах буолар кинилэргэ ону үөрэтэбит. Ото былаана холобура киһи хороҕор олоҕун тухары үөрэнэр дии. Маннык дьоннор баалар быта холобура үөрэн да үөрэн, үөрэн да үөрэн, үөрэн да үөрэн буолар, онно холобура үлэлээбэт. Оннуктар Ча үөрэнниннэр диэххэ да үлэлиэххэ эмиэ наада курдук та. Онто холбура биһи буллаана 10 сыланара түр үөрэммиппит, оннуттан бу манна тиийэн холбура хайырга ордук үчүгэй эбит киһи таһыттан бу квалификациятын үрдэтэргэ, уонна холбура үлэ миэстэтин эмиэ уларытар буоллаҕына эһиэхэ баран хайын сөп буллаҕа диye. Сиһили бартын ханна билсэллэри, уонна ити хайысха 600-тэн тахса программа бар диэтин ди. Биһиги сайтпытар көрүөхүтүн хөп dpo.svfu.ru, онно поиск поискынан кириҥит бэйэҕит ханнык направлениенан эбэтэр СВФУ сайтыгар кириҥит любой учебное подразделение бэйэҕит сөбүлүүр хайысхаҕытыгар эриэҥҥит ыйытаҕыт, онно кинилэр эһиэхэ быһааран биэриэхтэрэ. Үөрэх күнэ булаана маны хагаланар инде холбара бу балаҕан ыйыттан эрэ иннен буолбакка хаһан баар хагаланар. Хаһан баарар хагаланар. Үксүн булааны били группа толлаана хагаланар хөп. Она расписаниены була удобный гына оҥоробут. Бары үлэлиир дьоннор үөрэнэллэр була. Ол иһин киэһэ түгэр игин үөрэнэр гына эбэтэр өрөбүлгэ били мунньаннар диэби курдук. Биһиги була били лозунгмут туох диэн непрерывное образование без отрыва от работы диэн. Аты үлэҕэ били кэптэпэкээн эрэ биһиэхэ үөрэнэҕин диэн. Сөп. Насия бүгүн үтүө сата кэлэн кэпсээбиккэр махтал. Оннуттан биһиги үөрэниэххэ, үөрэниэххэ, сөтөгүл үөрэниэххэ диэн эһиэхэ этэбит. Онтон бу билигин эргэ малы-салы бырахпакка туһаҕа таһааран саҥалыы оҥостуохха сөп-сөп. Холобур, былааны бутутуу материаллара айылҕа тахсан хорумньу оҥоруохтарын кэриэтэ. Иккистээн атыҥҥа туттар гына биһиги сөргүтүөхпүтүн сөп, ол бытан ордук буолар. Оннооҕор бэл диэтэр бу пластиковай бытыылкалартан дьиэ тутуохха сөп эбит. Бу туһунан салгыы Дая Барашкова кэпсиир. Дьокуускай куораттан таҕыстахха Бүлүү трагын 5 километригэр Чукул диэн айылҕа маанылаан айбыт кэрэ бэлиэ сирэ баар. Осиповтар уонна Степановтар икки түҥүр холбоспут дьиэ кэргэнэ Уһук Илиҥҥи гектар бырагыраамматынан бу сири ылан иччилээн, дьиэ-уот тутан дьону сынньатар, айылҕа харыстабылыгар анаммыт тэрээһиннэри, спортивнай күрэхтэри ыытар айылҕа пааркатын оҥорбуттар. Оттон манна чэй иһэр түөт да түөттээх дьоҕус дьиэлэрин пластиковай бытыылкалартан тутан-таҥан таһаарбыттар. Манна айылҕа паарката диэн тэрийиэххэ диэн оннук тэрийбиппит уонна экологическай хайысхалаах буоллун диэн оннук быһаарынан ылбыппыт. Ону токуйдаан токуйдаамаан дьиэбитин химбир дьиэ наада, ону хайдах туппут киһи диэн санааттан толкуйдаҕынан материалбытыгар бу пластиковай бытыыкканан ханнары туталлар эбит хоҕоруу биһи да боруобалаан көрдөхпүтүнэ хайдаҕай диэммит оннук боруобалахха диэн буолта. Онтон пластиковай бытыыкка эрэ буолунай, свалка таҕастыҥ эрэ манна бэххэ иҥҥэ ыалларынан даҕаны. Оннук хомуйаммыт манна 3000 курдук бытыыкканы хомуйбуппут. Онон бу дьиэбит каркаһа мас, от истиэнэтэ барыта пластиковай бытыыккаттан таҥыллан оҥоһуллубута, иһигэр кумах кутабыт уонна икки өттүттэн туойунан сыбаабыппыт. Оны ис өттүн бу обшивкалаабыппыт, онтукабыт олох офиснай дьиэ курдук буолан хаалбыт. Бу дьиэ үчүгэй диэн кыһын кэллэххэ тоҥон турбут дьиэ курдук уораана хуоҕа эбит. Отуннуҥ даҕаны бір кына хып-хылаас олох буола түһэр. Онон биир оннук үчүгэйдээх эбит диэх баар. Ону ханна баҕарар тыаҕа киһи туттуон сөп, тоҕо диэтэххэ материала барыта онтон ханнык баар деревняҕа пластиковай бытыыкка буолунай буолуохтаах. Туой да баар, кумах да баар. Онон киһи маннык кыракый дьиэлэри, үүтээннэри мин туттуон сөп эбиттэн биһи оннук ханаҕа кэллибит. Оттон иккис дьону түһэрэр дьиэлэрин эргэ быраҕыллыбыт тутуу материалларыттан таҥан оҥорбуттар. Иккис дьиэбит эмиэ айылҕаны харыстааһын темата диэн буолар. Тоҕо диэтин, тоҕо диэтэргитин, бу дьиэбит биһиэнэ барыта урукку тутулла сылдьыбыт материаллартан оҥоһуллубут дьиэ. Холобура диэн били көтүллүбүт дьиэни көтөрөллөр дьиэ. Лермонтов уулуссаҕа ити икки этаж, икки этажтаах дьиэ бөҕө көтөрүлүннэ. Онно тиийэммит биримнэлэрин ыллыбыт. Аха, бу биримнэлэрин ыламмыт биһиги тугун оҥордубут? Тугун алларатын, онаха үөһэттим маннык стойкалар эҥин онтон ыллыбыт. Аны туран буллаҕына биир туох обменяшка диэн группаҕа биир тетя тугун дьиэни көтөр диэбитэ. Кини дьиэ учаастакка тыласпыт, онно эргэ дьиэлээх эбит. Ону көтөрөн ыл диэбитигэр ол Засыпнушка диэни ыламмыт биһиги хаптаһынын, гипсокартонун, туох туһалааҕын бартын бу дьиэҕэ аҕаламмыт бу дьиэни тутан кэстибит. Көрөргүт курдук, аны түннүкпүт эмиэ били свалка диэбит курдук бити бараҕан таһааран биһэллэр дьиэ. Бу үчүгэй баҕайы пластиковай түннүктэри түннүктэринэн таһадьа таһаарынар туохтарыгар помояларыгар таһааран уран биһэллэр. Оны биһи кэлэ бара сылдьаммыт бу үс түннүкпүтүн барытын онтон буламмыт туох да маҕаһыынтан иин атыласпакка эрэ били туһаҕа таһаарыы диэн буолар. Бу курдук эргэ материаллары свалкаҕа быраҕарга ыксаабакка, киһи хайдах баҕар толкуйдаан туһаҕа таһаарыан сөп. Тулалыыр эйгэбитигэр аар айылҕабытыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы хас биирдии киһиттэн, ыалтан быһаччы тутулуктааҕын барыта бэйэбит илиибитигэр буоларын Осиповтар, Степановтар дьиэ кэргэн бэйэлэринэн бигэргэтэн, барыбытыгар үтүө эрэ холобур буолаллар. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьонон эһиги эргэ маллар эмиэ иккис тыынныаххытын сөп. Онтон хаарбыт аажы түһэр, ууллар, тоҥорор, этэргэлы кыһыммыт чугаһаан иһэр. Маныаха оттон үгүс дьон халыҥ таҥас этэргэлы ыларга күһэллэр буолуохтаахыт. Маныаха томаҕаһыннарга киһи хараҕа халтарыйар араас сон эгэлгэтэ баар. Хайдах сон уонна ханна тыланар итиэннэ сыаналара хайдаҕый? Ону салгыы Астра Скрыбыкина эһиэхэнэн кэпсиир. Дьокуускайга алтынньы 16 күнүгэр диэри Меха Скандинавии диэн тымныы кыһыммытын тулуйар сылаас истээх араас сиэдэрэй быһыылаах сон быыстапката турда. Манна бааллар 38-тан 70 диэри кээмэйдээх дьахталларга саҕынньахтар, кууркалар уонна эр дьоҥҥо дьиҥнээх тирии тастаах кууркалар. Уопсайа норка түөрт көрүҥ саҕынньаҕа баар. Бастакытынан, Хотугу Америкаттан Black Glama уонна Канадаттан Black Nafa. Иккиһинэн киэҥник тарҕаммыт скандинавскай куркалар. Үсүһүнэн Арассыыйа уонна төрдүһүнэн Кытай нуорката. Арассыыйа уонна Кытай нуоркатыттан саҕынньах сыаната удамыр, онтон ити Black түүтэ хойуу буолан ордук сыаналанар эбит. Ол да буоллар, сон барыта фабрикаттан быһа кэлбит буолан, икки төгүл чэпчэки. Манна кэлбит дьон тутатына көрдөөбүт соннорун булан атыылаһан бараллар. Быыстапка үлэһиттэрэ хас биирдии ыалдьыт тугу баҕарарын истэн, булан, талан, сүбэлээн биэрэллэр. Аачы кыһыҥҥы куркаллым, иһэ барыта түү, халын, бөрө түүтэ. Удамырхыналаах, Үчүгэйбэ бу кэлэн атылыыр дьаллар эбит. Бэйэм размер размер рааһа баар эбит. Кэлэн наачы талан биэрэллэр. Бөрө истээх. Кыһын кэтиэм тымныыга. Манна бастыкыгытын ханчаҕыттан маннык бастыкынан Хаҥа кэллим мунна. Онтон эрдэ бэйэн тугу ылахын баҕарар тииник? Ото маннык курканы тиктэрээри кыммытым. Диннэҕэ онон бэлэм баай баар буллаать. Ол эн ылаастым. Оччоҕуна бу атласпыт куркаттан астынным. Астынным. Үчүгэй. Быыстапка Дьокуускай куорат Ленин проспегын 9 дробь 2 аадырыһыгар Киэргэ ювелирнай дьиэҕэ сарсыарда 10 чаастан эһигини күүтэр. Кэлэн көрүҥ, кыһыҥҥы соҥҥутун көрүнүҥ. Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрэбитин салгыы табыт. Билигин буллаҕына бу Мой Сунтаврик күрэс туһунан эһиэхэ кэпсиэхпитин баҕарабыт. Саха сирин култууратын сайыннарар пуонда толорооччу директора Мой личный дракон научнай популярнай киинэ марафона бырайыак салайааччыта биһиэхэ Дора Балданова ыалдьыттыыр. Үтүө сардынан. Үтүө сардын. Дора Борисовна, бастаан тун бу Мой личный дракон диэн туохтуна кэпсэтиэххэ бу бырайыак туһунан бу тугуй? Опсайынан бу бырайыак историята 19 сылтан бар. 19 сылга Мила Кудряшова Санкт-Петербург режиссера кэлэн киин устубута. Сунтаар улууһугар тиийэн археологтары илдьэ баран раскопка оҥорбуттара. Опсайынан бу Сунтаар улууһугар 1960 сыллаахтан бу динозаврын охторон булбуттар эбит. Онтон 12 сыллаахтан хагалааннары уже хастаҕана экспедиция сылдьыбыт, онтон балааны бу киинэ уһуллубут. Ол киинэ балаана эмиэ президентскай фонда гранынан үбүлэнэн уһуллубута. Онна бу билигин ити проект салҕанан бара турар. Оскуола оҕолоругар көрдөрүү буолла, хас толууһунан сылдьан Бүлүү бөлөх, Илин Эҥэр, онна бу бэтэрээ куорат диэки улуустарга көрдөрдүбүт оскуола оҕолоругар. Онна бу түмүктүүр бу проект түмүктүүр мероприятиета ити күрэх буолла. Күрэх буолла же. Мой Сунтаврик диэн туох күрэҕи манна кимнээх кытынныларый? Мой Сунтаврик диэн бу Арассыыйа үрдүнэн күрэх буолла. Бу күрэх балаһыанньатынан сүрүн ирдэбилэ диэн кыракый мини-скульптура диэххэ да нууччалардахха күрэхтэрэ буолла. Бу манна араас Россия регионнартан кыттыннылар. Амурская, Камчатка, Санкт-Петербург, Москва аңын араас элбэх үлэ кэллэ. Ол иһинэн Саха сириттэн хаама элбэх үлэ, биэһинчи үлэ. Уопсайынан манна кыттыыныллылар 14 хастарыгар дылы оҕолор, уонна улахан дьоннор. Улахан дьоннор бары профессиональный скульптордар диэххэ Бу көрөбүтти биһиги оҥорбуттарын. Профессиональный скульптордар, художниктар эмиэ кыттыбыттар. Художниктар эмиэ кытыннылар. Биэһин үлэттэн 30 үчүгэй үлэни таллылар. Онно бу жюри үлэлээтэ, жюрибит үрдүк таһымнаах, ЯХУ туох колледж дизайна, онна биллиилээх художниктар кытыннылар. Отон бу күрэх бу Хассын буолуохтаахты Үрдэл паркаҕа түмүгүн этиэхтээххит. Хассын Үрдэл паркаҕа бу күрэх түмүгэ буолар, бириистэрэ наһаа үчүгэйдэр. Онно былаана бу манна босхо киирии, куорат олохтоохторун, чугас улуус дьоннорун ыҥырталыыбыт. Онно бу парк динозавра Файзель аатынан парка аллея диэххэ да. Ол аһыллыыта буолар. Манна араас күрэхтэр буолуохтара, оҕолорго анаан аниматордар. Вот, аны баһаалыста кэлэн көрүҥ, кыттыыны ылыҥ, хатыска түһүҥ диэххэ. Аха, үчүгэйди. Хассын Үрдэл паркаҕа диэн буолла. Онтон күндү көрөөччүлэрбит билигин былааны кылгас бу күрэх туһунан устууну көрөн ааһыахха. Прошел конкурс «Всероссийский мини-скульптур «Мой Сунтаврик». И работы были представлены в трех номинациях. Дети до 14 лет, до 18 и взрослые. Должны были делать более долговечных материалов, так как будет, они будут находиться в парке Урдель. Работы были представлены из папье-маше, из полимерной глины, из проволоки. И... Но все работы очень красивые, очень оригинальные. И самые лучшие работы вы будете, можете смотреть у нас в парке Урдель. Дьэ, көрдүбүт, дьэ, сүрдээх үчүгэй үлэлэр киирбиттэр эбит дии. Ити бартын оҕолор оҥороллор. Оҕолор онно улахан дьоннор. Оҕолор үлэлэрин дьүллүр сүбэ туох диэн көрдө. Улахан дьоннор ордук фантазиялаах, дьэркээн баҕай үлэлэр эбит. Онтон ол иһин былаана бэйэм да билбэппин дьигинэн бу түмүк хайдах буолбутун. Астын бары билиэхпит дии. Улахан киһи кыайбыттыы, оҕо кыайбыттыы, кыайыылаах хүрбэ тыһыынча биристээх. Антон бастакы иккис миэстэлэр эмиэ хаччылаах биристээхтэр, онно үчүгэй үлэлэргэ Үрдэл парка бэйэтин анал бирииһэ, кинилэргэ бile кинилэр дьиэлэригэр сынньалаҥ. Ону маннык ыйытыахпын баарым, тоҕо чопчу холобура бу динозаврдары оҥордулар холобура атын кыыла эмиэ оҥоруохха сөбөтө эбэтэр били бу мой личный драконун хибээстээн буолан историяны быыһын сыгына. Аха, эти именно биһиги туохпут Александр Файзель туоххананар өссө ол иһин буоллаана кини үлэлэрин кини бу биһи куораппытыгар киллэрбит кылаадын үйэтитии диэн бу скульптуралар барыта үрдэл парка хаалаллар ол кини улахан скульптуралара баар буолуохтара динозаврдар уонна бу оҕолор улахан дьоннор кэннэрэ бэйэтэ кэрэх көстүү буолуо диэн. Ото дракону бэйэтин уопсайынан хайдах кыл диэн хыныллар этэй? Бу проект хаҕаланыыта амбыстан биир эмиэ күрэх буолбута сэ. Ол онно улаана туох саха херин дракона хайдах буолуохтаай диэн. Динозавра. Ону биле хим бир режиссерскай өттүнэн именно дьон биле туоҕун интэриэһин ыҥыраары туох диэн буоллаа дракон диэбиппит сэ. Ол иһин араас үлэлэр киирбиттэрэ. Ким эрэ түүлээх эҥин диэн биле. Тымныы дойду диэн Онно маннык курдук биһи курдук тымныы дойдуга холор Аляскаайын булбатахтар этимнигэ. Именно биһи хахабыт сиригэр бар. Ол иһин ол араас фантазия бөҕөтө баар. Только онно уруһуй этэ. Онтон бу түгэҥҥэ именно скульптуралар буоллулар дьэ. Кэпсээн аһардылар, хайдах материалын оҥорбуттара. Папье-маше диэтилэр да? Папье-маше, полимерная глина. Сөп, оттон инникитин былаана бу холбура маннык дойду үрдүнэн дьэ талааннаах дьоннор баар буолапты. Хахабыт сиригэр эмиэ бааллар. Тохолбура ти көрдүбүт ди билигин өссө тааны көрүөхпүт турдаҕа хасын тиэн эһиги илэ харахтынан көрүөхтүн сөп. Инникитин оттон холбура аан дойдуну хабар туһунан иин холбура былаан бар дуу? Үчүй буолтуба. Санкциялар эм бүтәт. Онтон атак биһиги була фондабыт араас күрэхтэри ыытар. Сайтаахпыт, онно барыта араас күрэх барда бар. Сөп. Ол үчүй Дора Борисовна бу түһэ сада кэлэн кэпсээбиккэр махтал. Уоннаттан бу күрэх түмүгүн биһиги хассын билиэхпит, үгүс киһи кыттыбыт эбит, уонна чахчы интэриэһинэй, уонна олус талааннаах, дьоҕурдаах дьон кыттыбыт диэн бэлиэтээн көрдүм мен холбура бу видео нөҥүө. Видео тут тиэрдибэт эрээри илэ хараххынан көрөр өссө үчүгэй буолла дии. Тыытан көрүөххэ эмиэ сөбө буолуо. Өссө төгүл ыҥырыахха. Ыҥырыахха. Ха. Ыҥырабыт барыгытын хассын Үрдэл паркаҕа. Үс чааска. Үс чаастан. Кылгас тохтобул, онтон көрсөхпүт. Жол уйата дьиэҕитигэр таптал таластын ил илгэни бары өрүү, түмсүүлээх байылы толохтоох буолун күндү биһиги көрөөччүлэрбит эпиргэ саҥа күн биэрии, саҥа санаалар барыта бу күҥҥэ баар буоллун. Онуттан аа-дьуо үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэр бу нэдиэлэ умнуллубат кэрэ түгэннэри уонна табыллыыны аҕалбыта буолуо диэн эрэнэбит. Онтон буолаары турар бу иһэр өрөбүллэргэ эһиги дьиэ кэргэҥҥитин чугас дьоҥҥутун кытта бииргэ үрдээх үчүгдүк сынньаныҥ. Онтон биһиэхэ булааны манна илдьиттэрин ыыталлар. Анна Николаевнаны балтыбын 35 сааһын туолбутунан, Николай Анатольевиһы 60 сааһын туолбутунан эҕэрдэ бастыҥын ыытабыт. Баҕарабыт доруобуйаны, үлэҕэ ситиһиини, оннуттан сүүһүн аһын элбии турдуннар баай байылыа толуга эйиэхэ баҕараллар. Ити курдук эһиги эмиэ ыытыаххытын сөп биһиэхэ WhatsApp-пыт нүөмэригэр. Аны туран былаана манна эмиэ биһиги талааннаах биир дойдулаахтарбыт үгүстүк хуруйаллар. Билигин былаана бу Серебряный локон диэн акция бэйэлэрэ үөрэппит оҕолоро коллегалара Алевтина Васильевна бэтэрээн сэбиэтин көрдөһүүтүнэн ылынан босхо өҥөнү оҥорон акцияҕа кытынна. Бу дьиэлэригэр кэрийэн дьиэлэринэн кэрийэн истиҥник кэпсэтэн үүт тараан олохпутун киэргэппитигэр махталбыт муҥура суох диэн суруйаллар Алевтинаны таптал, махтал, дьол арыаллаатын дииллэр. Бу курдук биһиэхэ эмиэ сонуннарын уонна үөрүүлэрин үллэстэн ыыталлар. Ону биһи быһа гыммаккабыт тута эпииргэ ааҕан тиэрдэбит. Күнү көрөөччүлэрбит онтон билигин салгыы бу үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туруган туһунан эһиэхэ кэпсиибит сырдатабыт. Күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 1-4 градус тымныы буолуоҕа, илин эҥээр 2 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 3-4 градус тымныы. Онтон Бүлүү бөлөх улуустарга 1-3 градус, Өлүөнэ алын тардыытынан 3 градус тымныы, арҕаа улуустарга 2 градус тымныы уонна 1 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарга 3-6 градус тымныы, Дьааҥыга 5-6, хотугулуу арҕаа улуустарга 3-4 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куоракка билигин 4 градус тымныы, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэһэр, салгын сиэгэ 78 бырыһыаҥҥа, хотугулуу арҕааттан 4 метрга диэри түргэннээхтик тыал үрэр. Дьокуускай куоракка билигин сорох сиринэн кыралаан хаардыыр. Онтон күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 0 уонна 2 градус тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Онон күн доҕоттор, бүгүн тыаллаах, халыҥнык таҥнын, үрдэримэҥ, барыта тэҥҥэ буоллун. Республика сүрүн сонуннара Саха телевидениетыгар. Саха сир информационный биэрии сарсыардаан үлэтин саҕалыыр биэрин Алексей Семенов ыытабын дорооболорум. Ил Дархан быһаччы сорудаҕынан техникумнары уонна колледжтары капитальнай өрөмүөҥҥэ ыытыахтара. Дьаһал иитинэн 2 сылга диэри 25 орто үөрэх кыһатын саҥардыахтара. Бу туһунан Айсен Николаев учууталлар сиэстэрин кэмигэр эттэ. Күн бүгүн үгүс үөрэх кыһалара хэттуону саҕуону сылларга тутуллан үлэҕэ киирбиттэр. Онон өрөмүөн ыытыллар кэмэ кэлбитин санатта. Билиҥҥи туругунан республикаҕа үөрэх салаатыгар Олус элбэх тутуу бара турар. 2018 сылтан төрдөн биир оскуола уонна 66 оҕо уһуйаана тутуллубут. Сыл бүтүөр диэри эбии өссө 13 оскуоланы уонна ону тэҥэ 6 оҕо саада үлэҕэ киириэхтэрэ. Суол иис хаһайыстыбатыгар кыстык иннинэ былааннаммыт үлэлэр түмүктэнэллэр. Ньурба улууһугар баар Рик Автодор тэрилтэ быйылгы былаанын эмиэ толордо. Ол курдук Ньурба улууһугар быйыл федеральнай, федеральнай куорат уонна улуус таһымнаах суолларга капитальнай өрөмүөнү ыыттылар. Асфальт тэлгээтилэр. Холобура, атырдьах ыйыгар Бүлүү федеральнай суолун 772-713 километр кэрчиктэригэр 9 километр усталаах учаастагы капитальнай өрөмүөҥҥэ өрөмүөннээтилэр. Маны сэргэ Ньурба куоракка Манчаары уонна Мария Романова аатынан уулуссаларга биирдии километр усталаах асфальт уурулунна. Пилотнай бырайыак чэрчитинэн Саха Республикатын транспортка министиэристибэтэ уонна Ньурба улууһун дьаһалтата икки өрүттээх сөбүлэҥнэринэн үс нэһилиэккэ Сүлэҕэ, Антоновкаҕа, Чаппаҥдаҕа киин уулуссалар асфальламмыттар. Тэрилтэ бүгүҥҥү күҥҥэ салгыы икки аукциоҥҥа кыайан Бүлүү улууһугар үлэлии сылдьар. Бүлүү улууһугар 552 556 километрга ол аата Бүлүү куорат иһигэр аукцион кыайаммыт онно үлэбитин хаалаатыбыт. Холобур 6 километртэн 1 километр асфальтаатыбыт уонна основание үлэтин оҥоро сылдьабыт. Уонна Бүлүү же улууһугар 588 608 километргэ Бүлүүттэн Чыбыыдаҕа диэри учаастакка эмиэ аукцион кыайаммыт үлэбитин хаалаатыбыт. Онно земполотно үлэтин, земполотно оҥоро сылдьабыт. Төгүрүк сыл устата оҕуруот аһын уонна күөх үүнээйини хоту улуустарга олордор былааннаахтар. Арктика министерствота көҕүлээбит Сила солнца в Арктике бырайыагар тыйыс условияҕа төгүрүк сыл устата оҕуруот аһын үүннэрии буолар. Ону олоххо киллэрэргэ эксперимент быһыытынан хараҥа сиргэ оҕурсууну, укробу, помидору, петрушканы уонна күөх луугу олордон көрдүлэр. Бырайыак табылыннаҕына хоту уйаттарын олохтоохторо битэмииннээх аһылыгы хамаҕатык ылан сиэ этилэр диэн иһитиннэрдилэр. Онтон боруобаҕа үүннэриллибит оҕуруот астара олус үчүгэйдик үүммүттэр, оҕурсуу, помидор үһүс ыйдарыттан астаммыттар. Бу маннык установканы күн бүгүн Өлөөн волонтердарыгар тиксэрдилэр. Саха телевидениета төрүттэммитэ 59 сылын көрсө Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания программаны сааһылыыр службата телевизионнай биэриилэри эфиргэ аттаран туруорар, барыллыыр уонна салайар, салайар отделын үлэһиттэрэ Флюид Арт диэн мастер-класска кытыннылар. Бэлэтэн таха тустаах салаа үлэһиттэрэ бэйэлэрин сиригэр араас хайысхалаах тэрээһиннэри көхтөөхтүк ыыталлар. Бу сырыыга Алиф Егорова диэн худуоһунньук туспа техникалаах араас дьүһүннээх убаҕас кырааскаланан дьикти хартыыналар уруһуйдуурга кэлэн үөрэттэ. Хас биирдии киһи хартыынатын ис хоһоонун бэйэтэ толкуйдаан, ким эрэ уруһуйун таас хайалар, ким эрэ муора долгуна диэн ааттаабыт. Бу иннинэ үлэһиттэр йога, үҥкүү, ырыа, сумка баайыытыгар мастер-класстары тэрийэн ыыппыттара. Күннээҕи олохтон аралдьыйан, сынньанан, үлэннэн эрэ буолбакка, бэрт интэриэһинэй тэрээһин буолла диэххэ наада. Краскалары хайдах маннык дьүөрэлээн, туох хартыына таххара хас биирдии киһи майгыта тугу толкуйдуу сылдьара хоһуйуллар эбит. Бэрт интэриэһинэй сэдэх тэрээһин. Орто дойду зоопарка олохтооҕо Апсыбык Новосибирскайга көстө. Апсыбык Саха сирин туундаратыгар олохсуйбут кыыллар сыдьааннара. Апсыбыктары Саха сирин туундаратыгар олохсутуу 96 сылтан саҕаламмыта. 190 кыылы тутан Булуҥ, Анаабыр, Аллайыаха уонна Аллараа Халыма улуустарыгар олохсуппуттара. Сылын аайы ахсааннара биллэн, сылдьар сирдэрэ кэҥээн иһэр. Ааспыт сыллаа туругунан Апсыбык ахсаана 4 тыһыынчаттан тахсыбыт. Салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Тылы үөрэ-көтө ылабыт, саҥа күн биэрэ эпииргэ күндү көрөөччүлэрбит билигин былаана бу өрөбүллэргэ, кэлэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл туруга хайдах буоларын Тускул кэпсиир. Үтүө сырдынан телевизори көрөөччүлэр. Бастаан туран орулур удун хаан сылынан, алтынньы ый хомпоруун хотой айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу ыйга кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Сир-дойду барыта тоҥор. Сүөһү хотонугар киириэхтээх этэ да, улахан уларыйыы буолаары турар. Ол курдук, кэлэр нэдиэлэттэн киин, Бүлүү, соҕуруу улуустарга улахан ириэһин иһэр, сир аайы ардах кэлэрэ сабаҕаланар. Онон дьэ билигин тыа сирин дьонугар үлэлииргэ-хамсыырга күммүт-дьылбыт өссө туран биэриһиэк. Бу сылыйыы барыта хотугу сиргэ улахан ириэһин барыытын бэлиэтэ буолар. Уонна хотугу муустаан муорабыт муоһа аччаан иһэр буолан, онон алтынньы даҕаны сэтинньи дайдарбыт улаханнык сылыйыыһыктар диэн сабаҕалыыбын. Билигин алтынньы ый аҕыс күнтэн 13 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустары. Киин улуустарга түүҥҥэ түө сэттэ түөрт градус тымныы буолар, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сирдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-3 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 2-1 градус сылаас буолар. Уонна бу киин улуустарга өрөбүлгэ уонна оптуорунньукка күүстээх хардаах ардах, онтон сэрэдэҕэ эмиэ чэппиэргэ хаардаах ардаҕы күүтэбит. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга Индия бу субботаҕар өлгөм улахан эриэн буол суолгул түүҥҥү өттүгэр 4-0 градус буолар, онтон күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Уонна бэдиэнньик күн хаардаах ардах, оптуорньукка эмиэ сигирээн, онтон сэрэдэҕэ күүстээх ардах уонна чэппиэргэ эмиэ күүстээх ардаҕы кэтэһэбит. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар архаалуустарга эмиэ билигин бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 4-0 градус буолар, оттон күнүһүн 2-3 градуска тиийэ сылыйар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 0 градус буолар, күнүһүн 3-4 градуска тиийэ сылыйар. Уонна суббота күн күүстээх ардах. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ хоту улуус буолта мана тымныы. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнүн 15-14 градус буолар, күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-17 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ маннаттан тымныйда. Ол курдук бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10-9 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-12 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус тымныы буолар. Уонна бу суббота күн хаардаах. Аны Халыман дигер улуустарыгар. Халыман дигер улуустарыгар бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-7 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус тымныы буолар. Уонна бу кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-13 градус тымныы, күнүһүн 6-4 градус тымныы буолар. Уонна эмиэ сөҥүүтэ суох. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-4 градус тымныы, түүнүн күнүһүн 1-12 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 1-2 градус эмиэ сылаас буолар. Уонна суббота күн манна хаардыыр, ону таһынан манна улахан күүстээх буурҕа түһэн эрэр. Дьэн оттон күммүтүгэр эмиэ симмиир эсилэрбит бааллар. Ол гынан баран бу ааспыт нэдиэлэ курдук күүстээх эсилэрбит аччаатылар, арый да кыччаатылар. Билигин 312 баллаах, 2 баллаах диэн кыра, оттон 3 баллаах диэн арый да баар гынан баран бу нэдиэлэ үчүгэй нэдиэлэнэн биллэриллэр. Ол курдук билигин субуотаттан чэппиэргэ дылы барыта үчүгэй күннэр тураллар. Кэлэргэ барарга саамай табыгастаах күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, хомпоруун хотойыы бэттэх көрөн мичиггин. Тускуу! Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн ыйтан ыйааккытын ыһыктыман, чэгиэн буолуун, чөл буолуун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Күнү көрөөччүлэрбит тускул билгэтэ ити курдук. Онтон биһиэхэ буллаҕына хасын саҥа күн биэриигэ сериал тула кэпсэтии буолуоҕа. Эһиги ыйтыларгытын билигин биһиги WhatsApp нөмеригэр ыытыаххытын сөп. Сериал устар бөлөҕө кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна сериалга оонньуур артыыстар субуотаҕа саҥа күн биэриигэ көтүтүмэн кылгас тохтобул ол кэнтэн салгыахпыт бииргэ буолун. Күнү көрөөччүлэрбит өссө сардынан билигин былаана бу үүммүт күнү истиҥ тыллардаах эҕэрдэттэн саҕалыаххайыҥ. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Чыамайкы нэһилиэгин олохтооҕун күндү аҕаларын, эһээлэрин Михаил Михайлович Федорова 70 сааскын толору үбүлүөйдээх күҥүнэн эйигин истиҥник эҕэрдэлииллэр. Күндү киһилэригэр сахал маһын курдук кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү баҕараллар, кыргыттарыҥ, күтүөттэрин, сиэннэриҥ эйигин эҕэрдэлииллэр истиҥник ис сүрэхтэн. Онтон билигин салгыы бу күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрий? Гороскобу болҕойуҥ. Хой бэлэлээхтэр, үлэни хамнаһы мүрүтэргэ үчүгэй күн, урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрт, бу күн өрөбүллэргэ оҥоруохтаах дьыалаҕын былааннан. Оҕус, бу күн долгутуулаах, астык түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Сүрэҕин баҕарар дьыалатыгар бириэмэҕин анаа, үлэҕэр, үөрэххэр кэккэ ситиһиилэр күүтэллэр. Игирэлэр, күнүн уратытык саҕаланар чинчилээх, бу күн чуҥкуйуоҥ суоҕа. Саҥа дьикти дьарыкка ылсыаххын сөп. Күн икки саҥарыгар барытыгар болҕомтолоохтук сыһыаннас, көтүмэх буолума. Араак, Күн саҥатыгар иирсээҥҥэ киирэн биэримэ. Бүгүҥҥү күнүҥ саҥа саҕахтар арыйыан сөп. Бары ылсар дьыалаҕар айар дьоҕургун туһан, оччотугар үгүс саҕалааһыннарыҥ табыллыахтара. Хахай, ханна да ыксаама, тус былааҥҥын тутуһан хардыылары оҥорорун ордук. Ыксаан кураанаҕы кууһуоххун сөп. Эйигин чугастык билэр дьон сүбэтин иһит. Бары дьоһуннаах дьыаланы күн икки саҥарыгар оҥор. Кыыс, үлэҕэ-үөрэххэ көхтөөх буол. Бүгүн күҥҥүн былааннаатаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Бириэмэҕин халтайга бараама. Эйигин кытта күрэстэһэр дьон эн диэки буолуохтара. Сыаналааҕа тылаартан туттун. Ыйааһын. Күн саҥатыгар бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Дьону кытта алтыһарга уустук соҕус күн. Оннооҕор доҕотторгунуун биир тылы булар ыарахан буолсу. Ол эрээри күн икки саҥарыгар барыта уостуо, таптыыр киһиҥ үөрдүө. Скорпион, күнүҥ табыллыа. Бүгүн олоххор сөптөөх быһаарыныылары ылыныаҥ. Эккэр-сииҥҥэр болҕомтолоох буол. Күн икки саҥаарыгар былааныҥ уларыйыан сөп. Охчут, дьаныардаах буол. Кыра харгыстар аайы былааҥҥын уларыппатаххына бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ. Күүскүн сэниэҕин сөпкө туһан, сылайыаххын сөп, сөбүлүүр дьарыгын санааҕын көнньүөрдүө. Чубукум, үп-харчы боппуруоһун быһаар, бүгүн үбүн үллэр кыахтаах. Үлэҕэр сэргэх этиилэр киириэхтэрин сөп. Бу күн бары эйгэҕэ табыллыаҥ, онон күҥҥүн үөрэ-көтө дуоһуйууттан саҕалаа. Күрүлгэн, туһалааҕы уонна тустааҕы оҥорорго үчүгэй күн. Ситиһии суолун тутары түргэнник тобулуоҥ. Дьыалабыай кэпсэтиилэр үчүгэйдик ааһыахтара. Арай дьиэ кэргэҥҥэр кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Чугас дьоҥҥор болҕомтолоох буол. Балыктар, күнүҥ былааннаабытын курдук барбатаҕына ньиэрбэҕин бараама, хомойума, кэккэ уустуктар ааһыахтара. Күн иккис аҥаара саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах. Сулумах балыктары иэйиилээх истиҥ сыһыан күүтэр. Бүгүн, бүгүн аан дойдуга мичээр күнэ чугас дьоҥутугар мичээргитин бэлэхтэргитин умнумаҥ уонна туопсайынан холобура киһи уулуссаҕа үлэтигэр айаннаан иһэн дьону көрдөҕүнэ хайдара бары хомойон баран хааман иһэр буолаллар. Оннук бүгүн этэргэ дылы хомойор төрүөт суох чугас дьоҥутугар, онтон биир дойдулаахтарбытыгар бу куорат устун олохтоохторго игин кыратык мичээрдээн оннук көрүөххэ астык буолар. Онтон дьоро киэһэлэргэ күннээҕи олоххо кэрэ аҥардар уопсайынан бу бэйэни тупсаран краскаланаллар, баттах бөрчүөскэ оҥостоллор. Маныаха булааны бу үөрэхтээх визажистар хас биирдии киһини сааһын, сирэйин, муоһун, дьүһүнүн көрөн киниэхэ барсар гына макияж оҥорон тупсаран киэргэтэн биэрэллэр. Онуоха идэлээх визажист өҥөтүгэр сатаан тиийбэт, туһанар кыах суох буоллаҕына, киһи бэйэтин хайдах сөптөөхтүк оҥостуон сөбүй диэн ыйытыы үөскүүр буолуохтаах. Ол туһунан тэттик сүбэлэри үллэстиэҕэ дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр визажист Екатерина Аммосова. Үтүө күнүнэн күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ! Бүгүн мин Тёдантан үөһээ саастаах кэрэ аҥардарга макияж көрдөрүөм этэ. Вот. Саҕалыырбыт диэн биһи бу косметикот барыта сытар. Бастакын туран увлажняющий крем. Бу мантыга да суох тональный кремы кыайан сыппат. Эбэһээт кожабытын массажтаан үөһэ тардабыт илиибитинэн. Онтон тональный крем эбэһээт убаҕас буолуохтаах. Олох халыҥы тутта хатааман олох кыратык хотобут. Кып-кыратык хотобут сөп. Тональный кремтэн эбэһээт пудр туллар. Именно бу кирибическидин ин хоох гынар. Уонна тональный креммыт өр сылдьар кинилиин. Вот. Уонна контурбут кэлэр. Контурбут именно сирэйбитин сымнаҕас гынар, быдан естественный гынар. Вот, эмиэ кыратык туттабыт, кыратык-кыратык. Уонна кулгаахпыт үөһэттэн хаҕалыыбыт, стремимся уоспут диэкинэн, но икки да тарбахпыттан тиийэ уохтаах уоспутугар дылы эбэһээт харахпытын контурдуубут уонна сүүспүтүн. Вот. Румяна. Румянабыт розовый буолуохтаах, сырдык өҥнөөх, олох Харана пуданы олох тутта эбэһээт сырдык буолуохтаах уонна сирибин үөһээ тардабыт. Румянаны хаһан даҕаны сирегит аллара ууруман, оннук же сирегит аллара түһэн хаалы. То есть токот үөһэ тахыахтаах румянаҕыт оччоҕуна иһи сирегит бэйэтэ үөһэ тахсар. Подводка. Подводкабытын эбэһээт эмиэ кыратык туттабыт. Олох бу кыламаммыт бар сириннэре туттабыт, оччоҕо естественно көстөр. Тушь. Тушпут водостойкай буолуохтаах. Кыһын иин барбат. Хааспыт харандаһа, хааскытын кааскаларгытыгар эмиэ олох кырата туттаһата. Уонна помадаҕыт өҥө эмиэ быдан өҥүнээх, сырдык, өҥнөөх буолтарбытык курдук буолуохтаах. Хараҥа өҥүнэн тутта сатаамаан коричневай, либо өлөн хаалбыт өҥүн олох тутта сатааман, кини именно өҥнөөх буолуохтаах. Оччоҕуна киһи сирэйин быдан освежающий гынар. Саха сиригэр Ийэ уонна Ийэ күнүгэр аналлаах бу Сэргэлээх утары култуура киинигэр Айыы уолун аатын үйэтитиигэ аналлаах кэнсиэр буолаары турар. Бу туһунан бу түһэ сата кэпсэтэбит. Бырайыак ааптара Римма Григорьева, онно режиссер Алексей Алексеев биһиэхэ ыалдьыттыылар түһэ сарынан. Ото Айыы уолун бу ырыатын, репертуарын киэҥник дьон сэргэ ыллыыр, холобура бу социальнай ситимнэргэ даҕаны биһиги көрдөхпүтүнэ, араас кэнсиэртэргэ буоллун диэ, эдэр ыччат хамаҕатык толорор. Кини ырыаларын кистэлэҥэ туохха дии саныгытый? Айыы уолун кистэлэҥэ диэн ити эдэр оҕо диэтэххэ, холобур таптал эрэ туһунан кини ыллаабакка, уопсайынан бу туох баар киһи киһиэхэ сыһыанын туһунан ыллыыр, экология туһунан ыллыыр, айылҕаны харыстааҥ диэн холобур дьону үчүгэй патриотическай баайы ис хоһоонноох уонна үчүгэй маннык киһиэхэ тиийимтиэ уонна билиҥҥи бу балаһыанньаныга өтө көрөөһүн диэн. Кини ырааҕы өтө көрөн бу ис туругунан барытынан өйдөөн бу в общем туох диэххэ киэҥ көрүүлээх оҕо дии саныыбын. Онон ырыалара ис туруктаах уонна туох диэххэ сөбүй ис туруктаах уонна буоллаҕына араас тугу бартын хабан холобур эдэр оҕо диэтэхэ биир эрэ направлениены ылбакка араас балаһыанньаны бартын хабан туран суруйбут ырыалара буолан бу баччааҥҥа дылы өлбөт сүппэт үйэлээх биһи эстрадабыт бары толорор хит диэххэ дуу хит буолбут ырыалар буоллаҕа дибат да ис туруктаах ырыалар диэн өлбөт сүппэт ис туруктаах ырыалар диэн. Маныхаттан холбура ити билигин эстрадаҕа эмиэ үлэлии сылдьар киэҥник биллэр биһиги эстрада чаҕылхай сулустара эмиэ ыллыыллар дии кинилэр ырыата холбура үйэтиттэн саҥардан биэрэн дии. Маныхаттан өссө бу дойдутугар улахан ааҥҥа туох буолар дии республикатааҕы күрэх. Дьэ манныттан быйылгы күрэх хайдах аастай уонна гран-при ким буоллай? Так, ити туһунан эттэххэ, 2001 сылтан бу орто дойдуга ыллаары кэлбитим диэн Марфа Иннокентьевна көҕүлээһинэн, ийэтэ көҕүлээһинэн республиканскай конкурс мэлдьи ыытыллар сылын ахсын. Ону быйыл буола Болтунов Игорь диэн хоту дойду буола буолбута быйыл. Ити тэрээһин эмиэ улахан республиканскай таһымнаах тэрээһин. Ону таһынан ити быйыл биһи тэрийэр концертпыт именно бу кимиэхэ Самсонова Марфа Иннокентьевна күн күбэн күн күбэй ийэтэ айыы уолун ийэтигэр аналлаах буолар. Тоҕо диэтэргин ийэ баар буолан биһи үөрэбит көтөбүт, ийэ баар буолан биһи ыллыыбыт, ийэ баар буолан биһи дьоллоохпут диэн санааттан бу маннык проект оҥоһуллубута. Ол онно буоллаҕына именно ким Марфа Иннокентьевна ити 2001 сылтан элбэх баҕайы оҕотун аатын үйэтитээри элбэх баҕайы сыратын биэрдэ, элбэх баҕайы үлэни үлэлээн кэллэ. Оннук курдук кини өссө киинэ, художественный киинэ таһааттарда, Айыы уола диэн. Кини туһунан кини кинигэ таһааттарда, уонна кини улахан ааҥҥа олорбут дьиэтигэр музей оҥоттордо. Олорбут дьиэтигэр. Уонна ону таһынан сквер туттарда, уонна буоллаҕына аллея певцов тенди, онно была скамейка, музыкальная скамейка оңотторда. Оны көрбүтүм наһаа үчүгэй. Өксөкүлээх Өлөксөй Тугарский берегер бар ди. Аха. Дьиэтин таһыгар. Да, да. Аха. Үчүгэй баайы уонна боллагына сыл ахсын үчүгэй үөрэнээччилэргэ Марфа Иннокентьевна өссө Айыы уолун аатыттан стипендиянаата. Ити курдук кини сүрдээх элбэх үлэ бөҕөнү хамсааһыны ыыта турар. Аччааҥҥа дылы. Онто бу Ийэҕэ махтал диэн 6-16 күнүгэр буолаары турар кэнсиэр туһунан дьэ режиссер хайдаҕый итиннэ туох кэнсиэр буолаары турарый? Айыы уолун туһунан ырыалар дуо эбэтэр кини репертуардара дуо? Эбэтэр хайдаҕый? Кимнээх Бу кытталларый? концертпыт основной сүүрэн идеята ийэ оруолун оруолун раскрывайдыахтаахпыт. Онно буллаҕына эдэр ыччаттар, эстрада артыыстара сөбүлээн кини ырыаларын ыллыыллар. Ол ырыаларын толоруохтара. Онно через призму творчества Александра Самсонова биһиги буллаҕына ийэтин оруолун көрдөрүөхтээхпит. Очоҕуна бile театрализациялаах иин диэбит курдук холба кэнсиэр буолар булаады. Да, сквозной линия бар буолуо, идеята, темата барыта биир туохха кыалга. Аны туран Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет бу аттыгар пааматынньык туруохтаах ти сиригэр уотугар. Бу буллаҕына сыалын-соругун хайдах көрөҕүтүй? Памятник турар сыала буллаҕына бу эдэр ыччаттар көрөллөрүн мустар иһирдэрэ буолар, көрөллөрүн пример курдук, билэллэрин курдук бу маннык артыыс баар этэ диэн кини ыралара смысла ажахай Инструктаах буоллахтара дебатта. Оны элбэххэ үөрэтиэ эдэр ыччаттары диэн. Оннук сыаллаах бу памятник турар холобур. Онно кэлэн кини эдэр эрэ киһи курдук буолбахха элбэххэ үөрэтэр кини ырыалара. Онон эдэр ыччакка холобур буолуо диэн. Талааннаах дьон олорон ааспыт диэн биһиги билиэхтээхпит, дедер ыччаппыт билиэхтээх, аатын үйэтитиигэ буолар булаады. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар алтынньы 16 күнүгэр Ийэҕэ махтал Сэргэлээх уотара култуура киинигэр эһиги тиийэн көрүҥ, хайаан даҕаны бииргэ буолун диэн биһиги ыҥырабыт. Кылгас тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Күнү биэрибитин салгыытабыт. Бу Александр Самсонов айыы уолун аатын үйэтитии кэнсиэр 6-16 күнүгэр буолар. Бу манна киирбит үп-харчы айыы уолун пааматынньыгын турарыгар барыыга. Пааматынньык Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет аттыгар бар буолуоҕа. Онно сирэй номну барыта бар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр көхтөөхтүк бу кэнсиэргэ кэлэн дуоһуйа сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. Бу күннээҕи олохпутуттан түбүктэн аралдьыйа Ийэҕэ махтал, 6-16 күнүгэр Сэргэлээх уотар култуура киинигэр. Уонна бу кэлэр бээтинсэҕэ, кэлэр бээтинсэҕэ Саха телевидениетигэр күндү көрөөччүлэрбит киэһэҥҥи эфиргэ Айыы уолугар анаммыт ырыа дьоро киэһэтэ ыытыллыаҕа. Биэриини Георгий Белоусов ыытыаҕа, режиссер Саймон Сергеев онон биһиги ханаалбытын көтүтүмэн күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буолун. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннара. Көрүҥ. Сонун салгыыбын. Навигация кэмигэр таһаҕаһы тиэйии үлэтин дьүүллэһэр правительство хамыһыйатын мунньаҕа буолла. Көрсүһүүнү правительство председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайан ыытта. Биир бастыгынан республикаҕа өрүстэр балаһыанньаларын уу суолун сабыы болдьоҕун олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар таһаҕа улуустарга тиэйии-таһыы тула ырыттылар. Алтынньы алтыс күннээҕи туругунан навигация саҕаланыаҕыттан 1 мөлүйүөн 237 тыһыынча тонна таһаҕаһы тиэйбиттэр. Итинтэн мөлүйүөн 193 тыһыынча тоннатын тиксэрбиттэр. Ол эбэтэр былаан 94 сыла 5 бырыһына туолла. Арктика улуустарыгар өрүһүнэн сырыы бу ый 15 күнүгэр диэри сабыллара былааннанар, онтон Өлүөнэ бэҕэ алтынньы хүрбэ күнүгэр диэри таһаҕаһы таһыахтара. Быйыл биһиги 100 тыһыынча тонна курдук эбии былааммыт үрдүк ааспыт сыллааҕар. Онон бу аҕыйах хонук хаалбытыгар ити былааммытын ситэри толорор санаалаахпыт. Халыма, Анаабыр, Лена, Алдан өрүстэригэр билигин ити үлэ салҕана турар. Бүппүт өрүстэртэн барыта флот түһэн туруохтаах сиригэр айаннаан эрэр. Билигин өссө даҕаны алтынньы уон уон аҕыс күннэригэр дылы биһиги ити үлэни салгыы ыытыахпыт. Уонна тэҥҥэ түмүктүөхпүт диэн эрэллээхпит. Уонна билигин погода өр баҕайы муораҕа мөлтөх этэ. Ол иһин хитэри ити тиийиллиэхтээх груз тиийбэккэ хаалбыта. Ол эрэн хин биир билигин билигин үлэ салҕанар. Алтынньы бастакы күнтэн суоппар ГАИ инспекторыгар дастабырыанньатын электроннай көрүҥүн көрдөрүөн сөп. Ол эрэн суоппар төлөпүөнүгэр тимир көлөҕө анаммыт судаарыстыбаны өҥө сыһыарыытын хачайдыахтаах. Маннык саҥа ньыма ый ортотуттан үлэлээн барыаҕа диэн дойду сыыппара сайдыытыгар министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Итини сэргэ саҥа киллэриини боруобалыыр кэмнэригэр суоппар көннөрү дастабырыанньатын булгуччу илдьэ сылдьыахтаах. Билигин Ис дьыала министиэристибэтэ уонна туһааннаах биэдэмистибэ баар түмүллүбүт сибидиэнньэни түмэн сааһылыыр түбүккэ сылдьар. Ол эрэн хартыска игин буолбатах, копия игин, скан копия буолбакка эрэ предложение госуслуги авто диэн бар. Ол онно киллэриэхтэрин наада данныйдарын массыына ыытар быраап билетоҕун водительское удостоверение данным. Билигин пока тест быһыытынан үлэлии турар. А так ити көрүҥ көдьүүстээҕэ билиннэҕинэ, сотору кэминэн полностью үлэҕэ киириэҕэ. ОРВИ тарҕаныыта Саха сиригэр улаатта, ол курдук күн бүгүн 9916 киһи ыалдьыбыта биллэр. Бу эпидемиологическай кирбиини куоһарда диэн специалистэр бэлиэтииллэр. Лабораторияҕа чинчийбиттэринэн сүрүннээн парагрипп, РК вирус, риновирус, аденовирус, мета, метапневмовирус уонна бакавирус дьаҥнара тарҕаммыттар. Бу этиллибит салгынынан бэриллэр вирустартан ордук парагрипп элбэх киһиэхэ сыстыбыт. Бэлиэтээн эттэххэ, алтынньы ый бэһис күнүнээҕи туругунан тумууну утары 141 тыһыынчаттан тахса киһи быһыы ылбыт. Оҕо төрүт тыла ийэ кутун тыына. Иитээччилэргэ анаммыт республикатааҕы конференцияны итинник ылбычча ааттаабатылар. Билигин уһуйаан оҕолоро кытары төлөпүөнү, смартфону доҕор оҥостон төрүт тылларынан сатаан саҥарбаттар, кэпсэппэттэр. Бу кыһалҕаны туоратарга бүгүн 60 иитээччи мустан ырытар, төрөөбүт тылы харыстыырга туһуламмыт түмсүүнү үөрэҕи сайыннарыы уонна педагогтар идэлэрин үрдэтэр институтка үһүс сылын ыыталлар. Манна үгүс улуустан кэлэн уопут үллэстэллэр, ол курдук оҕону кытары оонньуу сылдьан төрүт тылы иҥэриэххэ сөп. Иккиһинэн, оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар араас ньымалары тутталлар, ону тэҥэ элбэх кинигэни аахтаҕына оҕо тыла байар, конференция учууталлара 14 сиэстэрин иитинэн ыытыллар. Тыыннаах кэпсэтиибит дьиэ кэргэҥҥэ сүрдээҕин аҕыйаата. Инньэ гынан оҕо телефону, гаджеттары кытары, смартфоннары кытары доҕор буолан хаалан, сороҕор бэйэтин ийэ тылын билбэккэ, буккуллубут тыллаах, сороҕор түөрт сааһыгар дылы саҥарбатах оҕо биһиэхэ кэлэр. Инньэ гынан хайдах бу төрүт тылын олохсутуохха сөбүн, хайдах гынан үлээтэхпитинэ, бу оҕо иитээччилэрин кытары алтыстаҕына бэйэтин төрүт тылыгар болҕомтотун ууруой диэн ол хайысханан үлэни ыытаатыыбыт. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсөххө диэри. Сиэркилэ иннигэр мин турдум, суһуохпар олохпун мин көрдүм диэн уйан хомоҕой тыллартан саҕаланар хоһоону үгүскүт сөбүлүүр ырыаһыппыт Екатерина Егорова толоруутугар билэр буолуохтааххыт. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ аҕыйах сыркаанан кыыс-дьахтар дьылҕатын ойуулаабыт ааптар уонна бу хоһоон сүрэҕэ буолбут 99 саастаах ытык кырдьаҕас ыалдьыттыахтара. Биэрии күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар. Билигин хоһооммутун ааҕыахпыт сөп. Миэхэ иһиллэр гына бэттахтыки. Сиэркилэ иннигэр. Сиэркилэ иннигэр өр турдум. Суһуохпар олохпун көрүннүм. Кыыс дьахтар кынтайар дьылҕата бу сиргэ кылгаһын мин сөхтүм. Уп-уһун суһуоҕум кылгаабыт, хоп-хойуу бэйэтэ убаабыт. Хайыамый, кэм кэрдии ыктаҕа, дьыл-хонук дииллэрэ кэллэҕэ. Бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетыгар көрүҥ көтүтүмэҥ. Күнү көрөөччүлэрбит онтон билигин биһиги биэрэбитин салгыытабыт саҥа кинигэ. Саҥа күн биэриигэ биһиэхэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Нюргана Павлова ыалдьыттары түһэ сарын Нюргана. Туох сонун? Аха, мин саҥа кинигэлэр көрдөрө аҕаллым. Аха, бастакы кинигэм «Сөпкө саҥарабын» диэн кинигэ. Бу кинигэни Екатерина Юрьевна Григорьева суруйбута. Бу кинигэ оҕо тылын сайыннарар үлэлиир тэтэрээт диэн буолар сөп. Бу манна араас интэриэһинэй дьарык бөҕөтө оҕолорго киирдэ. Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго. Онно бу дьарыктарга буллаҕына хас биирдиигэ маннык символлаах. Бу символа буллаҕына манна көрөххүтүн сөп иннигэр холобура от күөх бу билиэни көрдөххүтүнэ артикуляция, тыыныы эрчиллиилэрэ буолаллар, ситимнээх саҥарыы сайыннарыы диэн маннык арахсар сөп. Уонна сүрүн туга диэн эттэххэ саамай интэриэһинэй бу кэннигэр QR-кодтар бааллар. Бу QR-кодтарынан көрдөххүтүнэ эһиэхэ оҕоҕутугар бу элбэх уроктар киирдилэр сөп видеонан ютубка холобура артикуляция, тыыныы туһунан тарбах эрчиллиилэрин, логопедическай массааһы хайдах оҥорорго наадалаах ньымалар бааллар. Бу кинигэ айар хас биирдии маҕаһыыныгар таҕыста. Онон, баһаалыста, Наһаа оскуолаҕа баран иннинэ оҕолор маны ааҕыахтарын, үөрэниэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Үөрэниэхтэрин сөп. Оскуола оҕолоро эмиэ хайыахтарын сөп. Аха, киинэн? Иккис таһаарым диэн бу календарь охотника. Календарь охоты и рыбалки в Якутии диэн. Бу манна үчүгэй баай таблица бэриллибит. Бу таблицанан булчуттар көрөхтөрүн сөп. Ханнык кылга хаһан бултуубун диэн. Онно холобура буоллаҕына олень благородный кулааһай диэн маны көрөхтүн сөп. Номер один. Көрүөххэйиҥ эрэ, дьэ, булчуттар отон олус табыгастаах халандар, маны олох тутан олорон дьиэтигэр ыйааҥҥыт, хоскутугар, ааҥҥытыгар дип. Уонна дьэ, бу тайаҕы хаһан киһи бултууруй, хаһааҥҥыттан хаҕалынарый диэн манна Холобура бу тута олорон көрүөн онно сөп. октябрьтан диэбиттэр, ол декабрьга диэли. Уонна буланы маны QR-кодтар бааллар. Ол QR-кодунан точно хаан регион-регион атын-атын эбсэп улус-улус. Онон булана хаан буоларын билиэххитин Холобура бу быһа холоон суруллубут, онтон QR-кодка сигэннэххэ чопчу эн улуускар хаһан көҥүллэнэр уруллан турар диye. Уонна булана оннусы YouTube канал бар для охоты и рыбалки в Якутии диэн онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна манна эмиэ QR-кодка буллаҕына скачайте правила любительского рыболовства диэн ол аата Балыктааһын быраабылатын хажайдаан көрүөхтэрин сөп хас диye. собону биир күҥҥэ балыктыаххын сөбүн, иннин курдугунна элбэх быраабыла киирэр. Олус интэриэһинэй бу дьиҥнээх булчуттарга манна бэлэхтиэххитин сөп. Дии астык халандар тахсыбыт эбит. Онуттан ыларга тиэтэйиҥ номнуо таҕыстаҕа дии. Бу буллаҕына 2023 сыллаах халандар дии. Онто халандардарбыт кэллилэр атыыга сөбүлүүр халандар кэлиэхтээх. Уонна бу бары сөбүлүүр бары сөбүлүүр халандарбыт Наһаа үчүгэй дии. Бу манна дьабааллар астык холбура бу бүгүҥҥү күҥҥэ туох буоларын дии. Аны улаана биле ый хамсыырын көрүөххэ бараана рецепттэр киирдилэр, оонньуулар бааллар, билиэлээх күннэр киирдилэр. Ону оҕуруоттарга ин сүбэлэр бааллар. Сүбэ бөҕөтө бар. Туох уларыйыы барый бу хаҥа халандаарга Нүргана? Саҥа халандаарга ылын туох уларыйыы баарын көрүн. Наа үчүгэй ылын онно көрүн туох уларыйыы баарын бэйэҕин. Сөп, салгыы туох баарый? Салгыы буллаҕына бу Сардаана Сивцева диэн хуруйааччы саҥа суруйбут Три кувшина диэн кэпсээнэ. Бу буллаҕына дьиннээх олоххо дьиннээх олохтон суруллубут бу кэпсээн олус интэриэһинэй ааҕа иликпин бэйэм да олох ааҕыахпын наһаа баҕарам бу кэпсээҥҥэ буллаҕына грузин туһунан суруллубут саха сиригэр олорбут грузин туһунан кини буллаҕына Грузияҕа 18 сааһыгар армияҕа баран хаалар онтон армияттан кинини сэриигэ ылан кэбиһэллэр сразу. Ону ылбытын кэнниттэн кинини ссылка ыыталлар, онно немецтэргэ билиэн дьиҥ олоххо буолбут билиэҥҥэ түбэһэр, онтон бу биһиэхэ республикабытыгар олорор олус интэриэһинэй. Онно бу буллаҕына таһан көрдөххүтүнэ эһиги QR-кодтаан бу маннык QR-код баар сөп. Ону QR-кодун таһан маннык ыйдаххытына кини кинигэ автортан маннык кинигэ туһунан трейлеры көрүөххүтүн сөп. Онно бу кинигэни ылан айар хас биирдии маҕаныттан булуоххутун сөп. Ол үчүгэй. Нүргэн бэйэн хаамай сөбүлүүр кинигэҥ ханныгый? Мин хаамай сөбүлүүр кинигэм диэн Ола биле хаста даҕаны умсугуйан туран хат ааҕыаххын сөп дип курдук. Мин маннык кэпсээннэрэ билибинсэ. Нуччалыы хуруллубут, сахалыы хуруллубут буоллун, дьиннээх олоххо буолбут. Она маны кэсээннэр олох наһаа кайыбын бэйэр. Киинэ курдук оҥорон Киинэ курдук оҥорон көрөбүн аха. Ол дьэ кыдьык даҕаны наһаа да ыарахан олохтоохтор эбит или ой хата үчүгэй баайа били туохтаах түмүктээх эбит диэн курдук. Мин биир бэйэм бүтэй бүлүү били далан кэмсээнин олус сөбүлүүбүн, ааҕабын сөп. Бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр махтал. Бу кинигэлэр номнуо атыыга таҕыстылар дии кинигэлэр халандаардар айар национальнай кинигэ кыһатыгар. Махтал, аныгыс бээтинсэҕэ эмиэ көрсүөхпүт, өссө элбэх кинигэлээх кэлэр диэн баҕарабыт. Кылгас тохтобул ол кэнниттэн биһиги биэрэбитин салгыахпыт. Бииргэ буолун күнү көрөөччүлэрбит. Биһигини кытта бииргэ. Тиийэн кэллэ биир хатыламмат түгэн, хаардаах, сарсыарда күнү көрөөччүлэрбит ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар. Бүгүн мичээр күнэ, онон чугас дьоҥутугар мичээргитин бэлэхтиргитин умнумаҥ, куһаҕан санааны барытын хомуйа тутан баран түннүктэн арыйаман быраҕан кэбиһин, барыта саҥа ыраас кэрэ буоллун диэн эһиэхэ мин баҕарабын. Онтон күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн мээнэҕэ эппэттэр, үгүс дьон өлгөм үүнүү ылан номнуо хаһаанары хаһаанан, уурары ууран, сиэри сиэн, онто биллэн турар үөрэ-көтө бу саҥа күнү көрсөр буоллахпыт. Оттон Нам улууһун хаһаайыстыбалара быйыл оҕуруот аһыгар үрдүк үүнүүнү ылан былааннарын таһынан толордулар. Хомуур үлэтигэр үөрэнээччилэр, устудьуоннар, нэһилиэнньэ көмөлөстө. Үгүс хаһаайыстыбалар аны оҕуруот аһын харайыы түбүгэр сылдьаллар. Ону тэҥэ бу күннэргэ моркуоп, хаппыыста бааһыналарыгар үлэ күөстүү оргуйар салгыы биирдэлээҕим Ньургиана Романова кэпсиир. Бу курдук оһуобай үүнүүлээх бааһынаҕа сарсыардаттан хаппыыста тыаһа хардырҕас. Маннык Михаил Сивцев салайааччылаах Бөтүҥ нэһилиэгин хаһаайыстыбатыгар туран биэрбит күнү-дьылы баттаһа дьон-сэргэ үлэлээн хамнас аахса сылдьаллар. Үлэһиттэр этэллэринэн халлаан тыына төһө да эрдэттэн тымныйдар, сымнаан, сылыйан, дьахтар өттө күҥҥэ 105 200, оттон эр дьон 400-кэ тиийэ куул хаппыыстаны хомуйаллар. Манна үлэлиирбитигэр Михаил Петрович продукциянан да биэрэр, хаччандан эмиэ төлүүр. Бэйэтэ таһар. Бэйэтэ таһар, туохтан, деревняттан аҕалар, төттөрү илдьэр. Күнүс манна биэтиирбитигэр продукта биэрэр. Инньэ гынан үлэлииргэ условия баар бөҕө. Оттон үүнээйини араас тиэхиньикэ көмөтүнэн олордор уонна хомуйар Хамаҕатта нэһилиэгин саҥа сүүрээн хаһаайыстыбатыгар хомуур үлэтэ түмүктэммит. Александр Жирков быйыл бааһыналартан өлгөм үүнүүнү ылла. Оҕуруотун аһын хранилищетыгар ууруммут. Кини аһын-үөлүн бэйэтэ батарар, ону тэҥэ нэһилиэнньэни уонна дуогабар быһыытынан оҕо уһуйааннарын, оскуолалары хааччыйар. Хаппыыстабар чуут куоһурдум быһыылаах. Моркуопка буоллаҕына олох икки төгүл элбэх алын быһыылаах диэххэ наада. Күһүн олох үчүгэйдик кэлэн үллэстилэр. Гра берегин техникума оҕолоро. Бу бастыгыттан бүтэһигэр диэри сырыттылар. Быйыл өссө ынырык үчүгэйдик бу Хамаҕатта лицей кэлэн үллэстэ оҕолоро. Сүбөкүлэбэр, бу моркуоп переборкатыгар уонна Намнааҕы гимназия оҕолоро эмиэ кэлэннэр таһаарыылаах баайтык үлэлээтилэр. Хортуопуй 5 тыһыынчаттан таха тонна хортуопуй буолла. Былааммытын толордубут баалабы хомуурга. Ондаһанаттан бу 258 тонна хаҥа элита сиэмэ аҕаламмыт эмиэттэн бу Нам улууһугар ыспыппыт сөп. Ол онтуй будуттан эмиэ билли быһылаах продовольственная безопасность кыттан Нам улууһа бэйэбитин толору хааччынабыт. Оны таһынан бу чугастааҕы улуустар эмиэттэн хортуопуйунан оҕуруот аһынан хааччыйыахпытын сөп. Улууска 18 оҕуруот аһын харайар хранилище бар. Сыллата улуус бүддьүөтүттэн үп-харчы көрүллэн саҥа хранилищелар тутуллаллар. Быйыл маннык көмөнү икки хаһаайыстыба өрөмүөҥҥэ уонна тутууга диэн ылла. Юрген Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Күнү көрөөччүлэр алыгынын сэһэн сирэ биэрии бүгүн буолбакка сарсын 12 час 15 мүнүүтэҕэ көстөр. Сарсын 12 час 15 мүнүүтэҕэ. Онтон бүгүн эйгэ биэрии 12 час 15 мүнүүтэҕэ кэрэ буолуу тула кэпсиэхтэрэ Карина Семенова биэриини иилээн саҕалаан быһа эпииргэ ыытыаҕа. Онтон Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара 2010 сыллаахтан Амма сиригэр-уотугар үүнэр эмтээх оттору туһанан бу чэй хас да көрүҥүн оҥороллор. Бу чэйи барытын наардаан, кутан, тупсаҕай, тупсаҕайдык суулаан дьон-сэргэ бэлэх уонна кэһии гыналларыгар анаан бэлэмнииллэр. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара хас да сылларын төрөөбүт дойдуларыгар үүнэр эмтээх оттору, отонноох талах мастары туһанан чэй, сироп, барыанньа эгэлгэтин оҥороллор. Бу үлэлэригэр сыл аайы боруобаҕа атын үүнээйи састаабын үөрэтэн, эбэн уларытан иһэллэр. Ол курдук быйыл бэс эриэхэтиттэн минньигэс кэмпиэттэри оҥорон көрдүлэр. Бэйэбит үүнэр питомникка үүннэрэр эмтээх оттору киллэрэн, онно сиэмэлэрин хомуйан, уонна оттон биллэн туран биһиги саамай чэйбит буолар кучу оттон ферментированный чэй оҥорон таһаарабыт. Дьон онно сэҥээрэр. Онно оттон биллэн туран ди биһиэхэ бэйэбитигэр үүнэр хара моонньоҕон уонна малина ити сэбирдэхтэрин халыҥ сэбирдэхтэрин буккуйаммыт. Онутун биллэн туран биһи онно бу чэй оҥорорбутугар уруккаттан биһиги Аммабытыгар эмтээх отторунан дьарыктанар, чэйдэри оҥорор биһиги ытык кырдьаҕастарбыттан сүбэ аламмыт кинилэр туохтарынан рецептарын оҥоробут. Бу чэйбитин өссө интриэргээтиннэр биһи нобуорбутун үчүгдүк өссө дьон сэргэ сэҥээрдин диэммит быйыл оттон ити бэс туорааҕын күөх эрдэҕинэ хомуйаммыт бэс туорааҕыттан туох оҥордубут кэмпиэт диэн оҥордубут сөп ону таһынан балан сиробун эмиэ оҥордубут. Чэйдэригэр ханнык эмтээх от киирбитин, туохха туһалааҕын ыйан барытын сиһилии суруйаллар эбит. Чэй наборугар маны таһынан хаһаайкаларга анаан сибэккилэр сиэмэлэрин, дьиэни ыраастыыр оттору угаллар. Холобур, набордары эрдэттэн былаанныыбыт, холобур, дизайнын тугун барытын эрдэттэн кыргыттары кытта сөбүлэһэбит. Онно маны угуохха наада, ону эбиэххэ диэммит бары эрдэттэн сөбүлэһэбит. Онно бу холобур бу Иван чай бэйэбит учаастакпытыттан хомуйаммыт угабыт. Онно ол лечебный свойстволарын, онно туохха туһалааҕын барытын кылгастык суруйабыт, киллэрэбит. Боҕуруоскай от буоллун, пижма буоллун, бэйэбит учаастакпытыгар баар эмтээх үүнээйилэри барытын хомуйаммыт, бу наборбутугар киллэрэбит. Ол таһынан өссө элбэх сыллаах эбэккилэри, хиэбэккилэр хиэмэлэрин, хардааны хиэмэтин, акация, бэйэбит туох биһи условиябытыгар кыстаан үүммүт үүнээйилэр эбэккилэрин киллэрэбит. Билигин станция педагогтара эһиил туох саҥаны киллэрэллэрин толкуйдууллар. Отонноох үүнээйилэр араас көрүҥнэриттэн барыанньалары, сироптары оҥорорго холоноллор. Биһи билим манна бар дьэдьэн барыанньата садовая земляника, садовая клубника бар, малина бар, моонньоҕон бар, онно ти ол сироп турар. Бэс сышкатыттан барыанньа, онно сироба бар. Бастаан сироптубут, аха тати народын туохтарынан интернеттан, дьонтон хайдах туох эффективнайын онон көрөммүт туттабыт. Маннык барыанньаны кэлэр өтүтэр атыылыахпыт диэн былаан бар. Онтон олохтоохтор бэйэ дойдутун отуттан наһаттан оҥоһуллубут чэйдэрин кэһиигэ, бэлэххэ биһирээн ылаллар. Бэс билэрби курдук туга барыта туһалаахты. Онон бу иһэ мармелад курдук диэтилэр, хадыр хаҥа туох. Онно бу сиэттербер куораттаары сылдьабыт. Амма алгыстаах чэйигэр төрөөбүт дойду таптала, ахтылҕана, амтаннаах буолан, ыраах олорор биир дойдулаахтарбытыгар бастыҥ кэһии, бэлэх буолара саарбаҕа суох. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Билигин эргэ маллары иккис тыыннаан биэриэххэ сөп. Маныаха буллаҕына бу холобура тутуу материаллара айылҕа тахсан хоромньу таһаарар. Таһаарыан кэриэтэ иккис тыыннанар ордук. Бэл диэтэр барыса бытыккатынан дьиэ туталлар эбит. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка. Дьокуускай куораттан таҕыстахха Бүлүү трагын 5 километригэр Чукул диэн айылҕа маанылаан айбыт кэрэ-бэлиэ сирэ баар. Осиповтар уонна Степановтар икки түҥүр холбоспут дьиэ кэргэнэ Уһук Илиҥҥи гектар бырагыраамматынан бу сири ылан, иччилээн, дьиэ-уот тутан дьону сынньатар, айылҕа харыстабылыгар анаммыт тэрээһиннэри, спортивнай күрэхтэри ыытар айылҕа пааркатын оҥорбуттар. Оттон манна чэй иһэр түөт да түөттээх дьоҕус дьиэлэрин пластиковай бытыылкалартан тутан-таҥан таһаарбыттар. Манна айылҕа паарката диэн тэрийиэххэ диэн оннук тэрийбиппит уонна экологическай хайысхалаах буоллун диэн оннук быһаарынан ылбыппыт. Ону токуйдаан токуйдаамаан дьиэбитин биир дьиэ наада, ону хайдах туппут киһи диэн санааттан толкуйдаҕынан материалбытыгар бу пластиковай бытыыкканан ханна эрэ туталлар эбит хоҕоруу биһи да боруобалаан көрдөхпүтүнэ хайдаҕай диэммит оннук боруобалахха диэн буолта. Онтон пластиковай бытыыкка эрэ буолунай свалка таҕастыҥ эрэ манна бөххө иҥҥэ ыалларынан даҕаны оннук хомуйаммыт манна үс тыһыынча курдук бытыыкканы хомуйбуппут. Онон бу дьиэбит каркаһа мас, ота истиэнэтэ барыта пластиковай бытыыккаттан таҥыллан оҥоһуллубута. Иһигэр кумах кутабыт уонна икки өттүттэн туойунан сыбаабыппыт. Оны ис өттүн бу обшивкалаабыппыт, онтукабыт олох офиснай дьиэ курдук буолан хаалла. Бу дьиэ үчүгэйэ диэн кыһын кэллэххэ тоҥон турбут дьиэ курдук уораана суох эбит. Отуннуҥ даҕаны бір гынан хып-хылаас олох буола түһэр. Онон биир оннук үчүгэйдээх эбит диэх баар. Ону ханна баҕарар тыаҕа киһи туттуон сөп, тоҕо диэтэххэ материала барыта онтон ханнык баар дэриэбинэҕэ пластиковай бытыыкка болнай буолуохтаах. Туой да баар, кумах да баар. Онон киһи маннык кыракый дьиэлэри, үүтээннэри мин туттуон сөп эбит диэн биһиги оннук ханаҕа кэллибит. Оттон иккис дьону түһэрэр дьиэлэрин эргэ быраҕыллыбыт тутуу материалларыттан таҥан оҥорбуттар. Иккис дьиэбит эмиэ айылҕаны харыстааһын темата диэн буолар. Тоҕо дьиэтин, тоҕо дьиэтэргитин бу дьиэбит биһиэнэ барыта урукку тутулла сылдьыбыт материаллартан оҥоһуллубут дьиэ. Холобура диэн били көтүллүбүт дьиэни көтөрөллөр дьиэ. Лермонтов уулуссаҕа ити икки этаж, икки этажтаах дьиэ бөҕө көтөрүлүннэ. Онно тиийэммит биримнэлэрин ыллыбыт. Аха, бу биримнэлэрин ыламмыт биһиги тугун оҥордубут? Тугун алларатын, онаха үөһэт маннык стойкалар эҥин онтон ыллыбыт. Аны туран буллаҕына бир туох обменяшка диэн группаҕа биир тетя тугун дьиэни көтөр диэбитэ. Кини дьиэ учаастакка тыласпыт, онно эргэ дьиэлээх эбит. Ону көтөрөн ыл диэбитигэр ол засыпнушка диэни ыламмыт биһиги хаптаһынын, гипсокартонун, туох туһалааҕын бартын бу дьиэҕэ аҕаламмыт бу дьиэни тутан кэстибит. Көрөргүт курдук, аны түннүкпүт эмиэ били свалка диэбит курдук бити бараҕан таһааран биһэллэр дьиэ. Бу үчүгэй баҕайы пластиковай түннүктэри түннүктэринэн таһадьа таһаарынар туохтарыгар помояларыгар таһааран ууран биһэллэр. Оны биһи кэлэ бара сылдьаммыт бу үс түннүкпүтүн барытын онтон буламмыт туох да маҕаһыынтан иин матыласпакка эрэ били туһаҕа таһаарыы диэн буолар. Бу курдук эргэ материаллары свалкаҕа быраҕарга ыксаабакка, киһи хайдах баҕар толкуйдаан туһаҕа таһаарыан сөп. Тулалыыр эйгэбитигэр аар айылҕабытыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы хас биирдии киһиттэн, ыалтан быһаччы тутулуктааҕын барыта бэйэбит илиибитигэр буоларын Осиповтар, Степановтар дьиэ кэргэн бэйэлэринэн бигэргэтэн, барыбытыгар үтүө эрэ холобур буолаллар. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит алтынньы 16 күнүгэр биир идэлээхпит Роман Алексеев махтанабын ийэбэр диэн бастакы айар киэһэтэ буолар. Күнү көрөөччүлэрбит билиэттэрэ атылаһарга тиэтэйиҥ уонна билигин бу Хотун Бүлүү диэн ырыатыгар саҥа клип сүрэхтиибит саҥа күҥҥэ. Эпиргэ көрсүөххэ диэри тэҥҥэ буолун. Хаамыам астына хотун Бүлүүбэр тыынан дуоһуйуом кини ыраас салгыныттан. Сытабын аҕам алааһар көрөбүн күөх хатыҥ лабаатын күөрэгэй нарын ырыата тоҕо да кэрэтэй. Түүнүн хаамабын тиэргэммэр көрөбүн ыйтыган турарын сырдык дьикти сулустар доҕотторо кинилиин. Этэбин элбэхтэ мин төрдүм силиһим үөһээ Бүлүүм устар олоҕум устата илдьэ сылдьыа мин сүрэхпэр дойдум бэйэтин буор кутун сүппэт эрэлин букатын киэн туттуом мин куруутун сүрбүт көппүт күннэрбин тэҥ улааппыт доҕотторбун бэйэм түөлбэм бар дьонун итии истиҥ эҕэрдэ муҥура суох улахан махтал Өйдүүбүн мин ол кэми сылаас куйаас сайын этэ Тунах ыһыах күннэрэ бүппэт түгэннээх түүннэрэ Түргэн сүүрүктүүн тэҥҥэ эбэр үһүм Уутугар умсан харбаан уҥуорары тахсан күн ахсын сытарым Ити диэн өссө аҕыйах кэпсээтэххэ элбэх кэпсээн Ол онтон биирдэстэрэ буолар эбэм бурдук аһа Кини диэн уратыта минньигэс алаадьыта Ахтабын мин дойдубун Суохтуубун мин ол кэммин. Сороҕор көрөбүн мин түүлбэр, турабын арай мин кырдалбар. Көрдүм күнүм тахсар түгэнин, турар ойуур төбөтүттэн. Өрүһүм төһө да сүүрүгүрдэр, баран иһэбин олоҕум суолунан. Инники эрэлбинэн, сайыһар санаабынан.